Feliz mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos kier desea bo bon bini. Awe ta djabièrnè, dia di Dios ta djabièrnè, ta weekend atrobe. Djesun, djesun, e famoso djesun, djesun ta on. Feliz mainta. Feliz mainta. Bon bai, Feliz salud. mainta, Andrew. Neba pone e kopi ta cayente, no? Sí. Smith and Dollars, Esei semper ta pone sabrosísimo. abou. Claro, nos gusta dicho. Feliz mainta na cada un di bosonan, nos coleganan tambe. Un feliz mainta, un otro dia di bendicion. Manera Ivana bisa, danki Dios, djabièrnè. I danki Dios ku nos a lanta awe, paso hopi kisas no a lanta awe, pero abo ku a lanta awe ta un dia di regalo. Bai hasi e mihó kosnan ku bo por hasi awe, i manera semper hasi bon, paso e bendishon ta bin di mes. Felis mainta, Andrew. Felis mainta koleganan, felis mainta na tur televidente, pabia na tur esnan kumpliendo aña awe djesun djesun. Mas ku klaro, esnan ku ta hasiendo aña awe, hasi bon, hasi bon ei ke men bai den kaya awe, tin fiesta, tin fiesta den kaya awe. Desde ocho ora esaki lo ta iniciando y ami ta promove e fiesta. Gusta fiesta. Un bon fiesta di carnaval. Ya, prome cu Pasco nos ta dal un tiki carnaval. Abo gusta carnaval, no? Ami gusta tur cos cu ta relata na fiesta, no? Des cualkier fiesta Party cu bo horse. tin, si bo tin fiesta mañan, bo mag tin invita mi, mi ta Tambe. yega. Ah, mi no Otro ta- luna, otro ora, luna mi ora ta mi haci worde fiesta. invita pa fiesta, mi no ta bin cu camera. Pero Des bo ta bo no show mester up tin si? preocupacion. Bo ta, ami no ta worde esey, pero bo ta show up si. Eh, Esei tambe mester pens'é. Esei, esei un ora promé ku e fiesta mi ta, mi ta pens'é bon si mi ta bai e A ber, mi fiesta ta òf no. invitá bo anto. Bo tin ku invitá mi si, pasobra mi No. no, dikon? Pasobra bo no sa si bo ta bai bin tò. Pero bo ta invitá mi, si bo no invitá mi, mi no ta yega Ta mes. invitá Ivan, Ivan ta bin sigur. No, mi ta yega. Mi semper ta yega fiesta, den wikènt mihó ainda. Djadumingu tambe mi ta sali. Awel, otro luna djadumingu mi ta invitá bo. Bon, den otro luna tin sinku djadumingu. Un di nan bo ta bai wòrdu invitá. Mi ta bisa bo andelantá pa bo pens'é hopi dia largu. Ok. Ok, bon. Mi ta bai, mi ta bai, mi ta reservá un djadumingu pa Xiomara. Bueno, danki. Hopi bon. Bueno, e tempu lo anda ku un tiki awa awe meinta, mi ta ta pronostiká ku esaki lo bai keda un tiki durante kurso di dia di awe i pa Sabroso. mañan. Sí. Ke men, abo ta bai kas na pia ki rato? Ah, mi ta bai keda tur muhá, pero no ta nada. Ta seke kabei pa anochi. Grato nos lo tin e informacion di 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 Meetje Opak esaki. Por cierto, Talk of the Town n'e momento aki. Talk of the Town n'e momentonan Corte. aki of di desde basta luna Ayera caba ta. esaki ta bin ta tuma lugar. Caso Avestruz. Ayera tabata tin caminda cu e fiscalnan a trece dilanti nan exigencianan mas cu claro di tur e acusadonan y nos di Telenoticia tabata presente aya mes na Corte di Prome Instancia y nos haya un declaracion di e fiscal Patrick van der Biesen cu ta como lo siguiente. E sospechosonan cu a presenta awe dilanti hues, siempre ta importante pa menciona, pasobra mi coleganan den e requisitorio a bisa esey tambe, tur e sospechosonan cu a presenta awe den e caso Avestruz ta sospechosonan cu ta worde persegui pa motibo pasobra nan a comete un hecho castigabel. No ta asina cu nan ta worde persegui pasobra tin weganan politico ta worde usa manera ta worde bisa of cu tin influencia politico den Ministerio Publico, absolutamente cu no. Nan ta dilanti huez pa motibo cu Landsrecherche a haci un investigacion, a base di e investigacion enanan a sali un dossier, ora cu e dossier yega Ministerio Publico A studia e doshé ei, nos a haya ku ta tin echonan kastigabel ta sali for di e doshé i motibu ei e persona ei a wòrdu persiguí. Naturalmente, hues lo tin ku bai disidí kiko ta haya tin prueba p'e i kiko nò. Pero awe nos a trese dilanti en todo kaso kua ta nos standpunt, nos ponensianan den e kaso aki. Un total, manera mi a bisa, di diesdos sospechosonan a wòrdu persiguí den e kaso di avestruz. E sospechoso principal den e caso aki ta e ex mandatario, ex minister, señor Sevinger, manera tur hende sa tambe caba. Djis corto e ta wordo acusa di seis acusacion, seis delitonan. E prome y e di dos cargonan ta estafa, nan ta diferente dossier, diferente periodo tambe. E di delito number tres ta soborno. Dus e passieve omkoping. E number cuatro ta misbruik van functie, het mal uso di su funcion. E delito cinco y seis ta verduistering y witwassen. Manera nos sa ki na Aruba pa bo yega na haya un tereno e ta un camin di cruz, e ta dura masha largo mes. E caso aki avestruz ta draai rond di un grupito chikito cu ta ta rond di ex mandatario y cu e grupo aki tin di nan komersiante, tin di nan ta hasi komo si fuera komersiante òf den tur kaso negoshinan, hasi petishonnan via minister pa yega na terenonan, terenonan komersial, terenonan grandi ku tin hopi balor na lugánan, laga nos bisa top lokaties. I kiko ta ta pasa den e kaso aki ku hopi di nan tabata ora ku nan haña un optierecht riba e tereno, nan tabata bende e sharesnan aki di e tereno òf di e kompania, perdon. E momento ku e kompania òf e sharesnan wòrdu bendí, outomátikamente e e optierecht ta bai mee huntu ku e sharesnan. I naturalmente esaki ta wòrdu hasí diferente biaha, diferente tereno, diferente hendenan i ku a sali eigenlijk personanan aki a gana hopi plaka ku terenonan ku nan haya fácil, liher i por nada. Pues televidente, esaki ta loke Fiscal Van der Biezen a menciona prome, esaki ta na salida, na momento cu el a sali fo'i Corte di Prome Instancia, pero despues di esaki, toch e ta menciona kico ta e siguiente exigencianan cu nan a trece dilanti, exigencianan pa diferente acusadonan, como cu ta trata di 12 acusado den e caso Avestruz. Dus den e caso aki, awor aki nos ta bay pasa pa Fiscal Van der Biezen cu ta bay elabora riba e castigonan cu como OM a pidi pa e acusadonan. E otro sospechosonan, laga nos pensa ku mi no ta bai menshoná nan nòmber pa motibu di nan privasidat. E señor Sivinger ta un polítiko i mi ta kere tur hende sa kaba e ta sospechoso prinsipal. Pero en todo kaso pa e sospechoso di fam B el a wòrdu vrijgesproken. Den e kaso aki e sospechoso ku fam H e nos a pidi un taakstraf di shen ora, un geldboete di bintisinko mil florin. Pa sospechoso W nos a pidi pa schuldig verklaring zonder straf, pues pa haya e delito prueba pero sin dun'é un castigo. E sospechoso di fam R a pidi hunto cu, perdon, R un castigo di prison gelijk na loke el a sinta caba den voorarrest y tambe un castigo condicional di dos luna. Pa loke ta trata e sospechosonan W, N y M di fama anto en todo caso, nos a pidi pa tur tres un castigo di prison di dos aña, kitando e tempo cu nan a sinta caba, y tambe un geldboete di 25.000 florin. Pa loke ta trata e sospechoso di fam A, señora A, e nos a pidi un castigo di prison di tres aña, incondicional, kitando e tempo cu el a sinta caba, cu tambe un geldboete di 25.000 florin. Y señor di fam S tambe nos a pidi un castigo di prison pele, cu ta un castigo di prison di cuatro aña. Tin cu remarca cu riba den e sospechoso aki a pone beslag riba su cuenta di banco cu tin na Corsou y cu a pidi tambe hues pa verbeurdverklaring. Verbeurdverklaring practicamente ta encera cu e sospechoso cu ta doño di e placa no ta bira doño di e placa mas. Ministerio e ta bin na land Aruba, na pais Aruba y mi ta kere mirando e cen, e ganashi cu ora haci den e caso aki segun Ministerio Publico cu e cen ey seguramente tin cu bay bek na pais Aruba. Y naturalmente den e caso di señor Sevinger como sospechoso principal den e caso aki a pidi un castigo di prison mas alto cu tur cu ta un castigo di prison di cinco aña y ademas a pidi tambe pa kita e passief kiesrecht, esey ta encera cu si huez sigui e ponencia di Ministerio Publico pa e tempo maximo, esey ke men dies aña, e no por stel su mes verkiesbaar mas como miembro di Parlamento y tambe e no por bekleed un ambtenarenfunctie eigenlijk. Y tambe por ultimo a pidi of a kondig aan mihor dicho, el a cuminsa tambe e ondernemingsvordering cu segun Ministerio Publico lo bay ta ongeveer pa un miyon florin. Esey ta practicamente loke den nutshell loke a pasa awe mainta. Naturalmente requisitorio a dura mene tu hende sa casi cuatro cuatro ora ongeveer. Dus esaki ta un corto loke a tuma lugar awe mainta y loke mi kier a comparti cu comunidad di parti Ministerio Publico. Pues televidente esaki ta loke nos tambe di Nos Mainta kier a trece awe mainta en cuanto caso Avestruz. Caso Avestruz ta continua den luna di december caminda e parti di defensa di cada acusado ta bay trece diferente argumento pa locual ta trata nan clientenan. Dus esaki ta bay continua den lunanan di december y despues den 2023 ora lo tin sentencia den caso Avestruz mas cu claro. Ivan. Bueno, un cos hopi interesante cu ta bay ta andando den curso di fin di aña aki y habrimento di otro aña. Sí, esaki mas cu claro. Caso Avestruz ta un caso hopi grandi, manera fiscal mes a menciona. E diferente acusacionnan cu tin cu diferente acusado ta hopi grandi. Mester tene na kuenta ku despues di esaki ainda tin diferente kasonan tambe ta bai bin dilanti en kuanto loke ta trata terenonan di pais Aruba. Esaki ta un kaso hopi, Largo hopi tambe. largo. Hopi largo. Amen, despues di esaki por sali ainda otro konan? Despues di esaki nos tin kaso ku Huiza. Ku Huiza tambe ta relatá na tereno. Departamento dip tambe ta den esaki. Dus noticianan ta continua, casonan di tereno di Aruba a bira un cos. Nos tin cu sigui wak con esaki ta. Y den e tratamento di presupuestonan tambe cu bo por sigui den e dianan aki, bo ta haya diferente di e propio minister, politiconan tambe. Casi tur na final di contestanan cu nan ta bin haci den parlamento pa duna Respuesta riba esaki, hopi di nan a a sluit nan sesionnan to di presenta den parlamento disando cu esaki ta un stempel eigenlijk riba nan tur, cu awor aki nan tur ta worde mal mira cu pueblo kisas te hasta ta haña impresion cu tur politico, tur ministernan lo ta haci esaki. Entonces esey tambe ta algo cu nan a trece dilanti nan preocupacion cu awor aki nan no ke worde gestempel door di e casonan akinan. Pero ya, Esaki ta locual cu ta pasando na Aruba y nos ta spera atrobe cu e casonan aki por haya, mi ta bisa atrobe claridad, e parti di claridad riba dje kico tur a pasa y atrobe husticia mester prevalece. Asina mes, Fiscal Van der Biesen tambe menciona e parti aki, ta un parti hopi importante pasobra e ta trece desconfiansa den e aparato gubernamental, no solamente ministerial, pero e ta trece desconfiansa den cualkier ambtenaar. Dus esaki Fiscal Van der Biesen a bisa cu OM ta wak hopi pisa pasobra bo ta trece Desbalance tambe den ful un aparato. Dus esaki ta un aparato públiko ku mester tin konfiansa den dje. Nos tur por mester tin konfiansa den nos aparato na momento ku, por ehèmpel, den e kaso aki nos ta bai dep hasi pedido di un tereno i esaki tin ku sosodé den manera mas transparente posibel. Dus esaki ta loke OM ta para p'e i e kaso avestruz, kaso Kukwisa, kaso kualkier nòmber ke tin, ta motibo pa persekushon ku nan ta bai sigui bo pasobra hustisia tin ku prevalesé manera Xiomara menshoná. Bon, nos ta bai kontinuá ku e programa. Nos ta bai riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta djesun di novèmber. Riba un dia manera awe nos ta bai bèk ku Sint Maarten a keda diskubrí pa Cristobal Colon. E storia di esaki awor aki. Riba un dia manera awe den historia. Riba un dia manera awe na dieskuater 93, Cristobal Colon ta diskubrí Sint Maarten i ta reklamá e isla pa Spaña. Ku ta hasi awe 11 di novèmber keda komo un dia spesial pa Sint Maarten. E develo di un monumento ku a tuma lugar na 1949 konmemorando e treshen aña di e Tratado Concordia. E gobièrnu hasi uso di e fecha riba un dia manera awe na 1968 pa konmemorá e di 320 aña ku e hulandes i fransesnan a firma e Tratado di Concordia Cual a defini e frontera entre dos pais riba un solo isla. P'esey te awe ta existi e parti Frances y Hulandes na Sint Maarten. Riba un dia manera awe, dia djesun, na e di djesun luna, pa djesunor di mainta na aña 19 diesocho, ta fin di e Prome Guera Mundial. Alemania pa falta di poder militar i suministro, enfrentando un invashon aplastante di militarnan di paisnan kontrinkante, ta firma un akuerdo di pas, entregando nan armanan den un wagon di trein na un departamento parti nort di Fransia. E diktador Pinochet, ku a goberná for di 1973 pa 1990, riba un dia manera awe na 1983 no tabata un eksepshon. E dia di awe ta keda marká komo un dia históriko durante e protestanan di e pueblo chileno kontra abusonan di Pinochet i su órgano ku e a instituí, CNI, ku ta polisnan ku ta bai tras i torturá tur hende ku ta kontra di su maneho. Na momento. ku un siudadano obrero, Sebastian Acevedo, meimei di tur e protestanan di henter e pais, motivá pa detenshon di su dos yunan pa CNI dia nuebe di novèmber. Despues di desesperadamente buskando paradero di su yunan sin por a haña un kontesta, ta basha su mes ku gasolin i parafina i ta sende su mes na kandela komo señal di protesta riba e Plaza di Independencia di Chile dilanti e Katedral La Santísima Concepción den e siudat Concepción. Pa asina e echo pone un preshon riba outoridat. Un saserdote ku tabata serka di Sebastian ta graba su último mensahe riba un kasèt, bisando, Mi kier pa CNI debolbé mi yunan. Señor, pordoná nan i pordená mi pa e sakrifisio aki. E morto di Acevedo a keda konsiderá komo muestra di dolor i angustia di tur esnan ku a biba e desaparashon di nan famia durante diktadura militar na Chile. Impakto di e echo aki tabata asina duro ku a sakudí henter e konsenshi di henter Chile ku e diktadura a haña nan obligá pa rekonosé e detenshon di e dos yunan Galo i Maria Candelaria Acevedo ku algun dia despues a keda lagá den libertat. E yu muher a kore bai hospital pa topa ku su tata ku tabata teme pa su bida. Sebastian Ainda por a mira su yu muher a keda lagá den libertat i ta logra bisa su yu pa e kuida su yu, su ruman i no bandoná bo mama, i ta fayesé pa e kemaduranan risibí. Yo respecto la venida del Papa. E minister di Rekursonan Natural i Energia na Sürnam ta proponé na gobièrnu pa introdusí un regulashon spesial pa mineronan di oro riba skala chikito pa keda inkorporá pa lei. Riba un dia manera awe na diesnuebe ochenta i seis e lei ta drenta na vigor i ta konsiderá tambe e konsekuensianan negativo i alabes ta pone bon kla e polítika pa e pèrdida di entusiasmo. Kobamentu di oro riba skala chikito solamente por tuma lugar na zonanan designá pa esaki. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Recientemente durante un conferencia di prensa Seitar y SCOA a firma acuerdo pa pone fiber cu paketenan special n'e diesshete scolnan cu ta cla pa wordo traspasa. Na binti binti un, Seitar a kuminsá ku un proyekto di Fiber esta Next Generation p'e desaroyo di skolnan aki mes na Aruba. Presente na e konferensia aki tabata direktor di Seitar, Roland Croes huntu ku direktor di SCOA, Anueska Bailey i tambe Minister Geoffrey Wever. I tur a kompartí algun palabra ariba e akuerdo dje proyekto aki. Seitar manera boso sa, boso por ripara ultimo dianan nos ta bezig na Aruba ta instalando fibra optica pa tur cas. Nos a cuminsa nos ta na North bezig den e dianan aki pero nos lo bay den e añanan cu ta bin, e lunanan cu ta bin, nos lo bay diferente bario. Intencion ta pa tur parti se pone e hendenan riba the latest cu ta fiber optic pa tur cas. E intencion ta e ora tambe haciendo esey, ta bira posibel tambe cu e clientenan di nos por bay tur cas, tur hende por yega speednan, ta bira tiki tecnico te dies gigabit per seconde, e casnan nos ta asumi cu e hende ta cuminsa mas mas o menos un gigabit per seconde cu ta e speed pa tur cas. Den e proximo lunanan lo tene mas di esey. Den e parti haciendo esey tambe, si tarto basta aña bezig cu fiber, nos a bay tambe bay check un rato, ban wak un rato kico ta contribucionnan cu Cetra por haci tambe pa e comunidad di Aruba. Anto nos ta kere un dje conan mas importante cu nos por haci, cu tin un beneficio sigur por ta, no si sea medium pero long term sigur, ta hinca e, bamos sèn of contribui na e desaroyo di loke ta nos enseñansa di Aruba cu Enseñansa probablemente ta e kos mas importante pa un komunidat. Awe nos a bin aki na e ora pa nos firma e kontrakt ku SCOA. I pa SCOA ta nifiká ku den un solo bia den e dianan ku ta bin nos lo haya diesshete skol riba e nètwèrknan. Di parti di SCOA nos no a pèrdè gana pa ora ku a aserká nos pa e oportunidat akinan i pa tuma pa disidí pa nos skolnan. Awor akinan nos ta kuminsá en bèrdat ku diesshete skol Pero ainda falta, so na total nos tin 46 skol, dus esei ta full rond di Aruba na diferente districto. Dus cuminsando cu e 17 skolnan y si mi a comprende corectamente pa otro aña tur lo a wordo acapara cu e fiber optic, esei ke men mas miho calidad wat betreft e digitalisacion den e klasnan. Nos ta sumamente contento y sigur tambe cu kantoor SCOA pasobra cada biaha pa nos e ta facioso pa nos por comunica cu nos scolnan. Ora nos lo bay over na e parti di PBX box caminda cu nos por tin mas contacto cu nos scolnan y primordialmente tambe baha gasto asina ey tambe pa tin nos scolnan mas miho informa y vice versa. Contento pa ta awe presente, mi ta kere ta un bunita momento pa wak cu Setar cu ta ya un empresa estatal cu ta semper contribui na ya na haci Aruba digitalmente up to par, participa den e digitalisering internacional cu bo ta wak y pa awe scoge un fundacion cu ta traha di scoa, dus nos scolnan, enseñansa cu ta asina importante como ban pone e prome cu ta participa den e E proyekto aki pa haya akseso na mihó, na speednan mas haltu, mi ta kere ta algo hopi positivo, mi ta kere ta un kontribushon positivo i hopi bon pa wak ku un kompania estatal ta invertí den den nos sosiedat, den nos pais i kuminsando ku enseñansa. Pues masha pabien i hopi éksito ku e proyekto aki. I durante konferensia di Cop 27 na Egipto a lansa un inisiativa klimátiko yamá Trace, unda sekretario general di Nashonnan Uní a komentá ku akshonnan klimátiko mester wòrdu guiá pa siensia, data i echonan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente reportahe. Awe durante konferensia di Cop 27 na Egipto a lansa un inisiativa di klima Trace. Sekretario General di Nashonnan Uní Antonio Guterres a komentá lo siguiente. Climate Trace will be ushering in an era of radical transparency for emissions tracking, providing independent emissions data based primarily on direct observation of emitting activities. Trace ta pará pa Tracking Real-Time Atmospheric Carbon Emissions, un koalishon di organisashonnan di klima i teknologia ku ta usa datonan di satélite, inteligensia artifisial i otro teknologia pa asina investigá emishonnan di gas di kooldiokside. One of the most striking early insights from this work is the scale of emissions from oil and gas production, particularly those that have not yet been previously reported. Climate Trace and its data show that because of underreporting of methane leaks, flaring and other activities associated with oil and gas production, emissions are many times higher than previously reported. And this should be a wake-up call for governments and the financial sector, especially those that continue to invest in and underwrite fossil fuel pollution. Awe e Koalishon di Klima Trace a publiká un inventario di emishonnan global. This data set is a critical resource for business leaders working to decarbonize their supply chains, for governments working to align policy making with their national climate action plans, and for investors working to track private sector progress towards net zero. Climate action must be guided by science, data, and facts. We are all working toward a common goal increased transparency, collaboration, and accountability for climate action. We must work together with the best available information if we are to exit this highway to climate hell, as you so clearly uh, described it in your uh, opening remarks on Monday. With Fabiola Angela Hernandez pa Mainta Informativo. En konekshon ku Dia Internashonal di Mucha, Parlamento Hubenil ta organisando un debate pa hóbennan entre 12 pa 14 aña. Den e debate lo siña diferente aspektonan di public speaking ku lo tuma lugar dia 20 di novèmber na EPI. Parlamento Hubenil ta un organisashon ku ta para espesialmente, di sigur for di nos statutonan, pa defendé e derechonan di mucha i duna oportunidat pa hóbennan por ekspresá nan mes di un forma liber i tambe na un forma kaminda ku nan por duna nan opinion sin sin diskriminá di ningun forma. I ta p'esei awe nos a bini tambe pa nos por lansa nos programa ku nos ta bai tin, nos proyekto ku nos tin tokante di un debate i tambe un speaking championship ku nos tin dia 20 di novèmber. Mi ke bisa un kos na e hóbennan, usa esaki komo un oportunidat pa amplia bo skillsnan. Ban bisa manera debating skills, communication skills i public speaking skills. So mi ta invitá boso tur pa bin partisipá i e lo ta hopi fun. I ya, boso por haña un taste di loke Parlamento Hubenil ta i kisas bo lo gusta i bo por join nos tambe. Dia 20 di novèmber nos kier a invitá hóbennan di Aruba, hóbennan spesialmente entre 12 ku 17 aña, pa nan ta ei presente, anto pa nan inskribí nan mes den e proyekto aki pa nan por bin siña kon pa debatí i espesialmente nos ta bai debatí e aña aki riba e tópiko ku ta e tópiko mundial ku yama ageism. Kier a usa e momento aki pa invita tur hoben ku ta di skol òf di ku ta gusta hasi kosnan asina pa bini i speak up, speak over di things ku ta importante pa nos komo hobennan i tambe ageism kual ta un problema ku ta kresiendo aki na nos isla tambe. Tambe nos tin un flyer, nos ta bai pone flyernan tambe na skol. Bo tin un QR code tambe ku bo ta bai direktamente den e registration form aki, anto den dje di biaha bo ta registrá i nos ta contact bo tambe pa riba e dia aki. Na nòmber di direktiva di Parlamento Hubenil di Aruba, nos ke invitá tur hóbennan i ta pa partisipá den e debating i speaking championship aki i tambe nos ke enkurashá mayornan tambe ku ta pensa ku bo sa bo ke duna bo yu e oportunidat aki tambe pa laga bo yunan inskribí, laga nan sign up na directiva@pharuba.org òf por yama tambe 566 9333. E fenómeno Nicole a lòs su furia riba Florida ku bientonan ku forsa di horkan. Esaki ta un reportahe ku nos a haya for di CNN na momento ku Ian ainda ta den vokabulario di residentenan di Florida. Instead of standing on the beach, I'm standing on this slab of pavement that used to belong to the road here to my right, completely into crumbled into pieces now because of the storm surge. We're also seeing wood planks that used to belong to a dock to my left, also scattered all across this beachside. Furious hurricane force winds striking Florida, life threatening storm surge seeping into areas already hard hit by Hurricane Ian just 6 weeks ago. Nicole, the first hurricane in 40 years to strike the United States this late in the year, made landfall under the cover of darkness early Thursday morning. We're already seeing, as others have already said, significant impacts both on our coastal areas and some of our inland areas. Sewell's Point is seeing a tremendous amount of flooding already. The island has seen overtopping of their dunes. This is just very rapidly deteriorating right here. High tides and coastal erosion are a major concern in Volusia County. Rising seawaters have begun to swallow this building on the beach, causing it to collapse. Volusia County officials say more than 20 homes are now unsafe to be in. A lot of that erosion on the coastline, this has put some of those structures in jeopardy. Now crews across the state are racing to restore power knocked out by Nicole's destructive winds. This storm is very large. Even if the eye has passed over your area, it may still be unsafe to go outside due to the heavy winds, flash flooding, and isolated tornadoes. Even with all the damage that we're seeing on this side of the road, on the other side, where there's homes all along, homeowners tell me that they haven't seen damage to their property, which is great news. The only thing that's still one of their main concerns is power and power restoration. They tell me they've been without power for the last 12 hours almost. They lost it right before Hurricane Nicole made landfall. In Jensen Beach, I'm Ivan Rodriguez. Televidente nos ta keda na Florida pasobra den e estado mericano aki nos a topa cu un storia hopi interesante. Ta resulta cu awor ta usa galiña pa otro cos cu unicamente un delicioso chicken cutlet of un bon sopi galiña. Conoce awor e otro usonan cu tin pa galiña. We got all kinds of weird animal stories today, but first, guess what? Chicken butt. It's not just a funny saying, it's literally where TSA agents discovered a firearm in a traveler's bird brained attempt to smuggle the weapon through airport security in, check my notes here, ah, yes, Florida. Of course it was. The agency posted images on social media of the poultry seasoned pistol in the cavity of the raw bird, along with a pun rich post calling the incident a personal foul and a waste of time. Nice try, TSA, but why don't you leave the poultry puns to the pros? You can't just wing it, all right? The timing must be impeccable. okay. In other bird news of the bizarre, Swiss authorities recently announced a years long program aimed at training birds of prey to take out aerial drones has been grounded. I know, I know. The program was a collab between police in Geneva and local expert falconers training large birds to intercept drones that might pose a threat to dignitaries or politicians. As you can see, the birds clearly had the talents and talons for the job, but due to safety concerns, the program just never fully got off the ground. And finally, from eagles catching to octopuses throwing, a newly published study found that octopuses appear to deliberately throw things at other octopuses. Researchers observed more than 100 instances of the tentacled creatures launching debris like silt or shells in moments of aggression or during attempts at mating. Officials say only a few other animals are known to do this, and the behavior may play an important role in octopuses' social lives. For Take a Look at This, I'm Jeremy Roth. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe diabierna 11 di november. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos awe djabièrnè djesun di novèmber ku e tempu tropikal signifikante ta e momento aki ta horkan kategoria uno ke tawata e ta baha pa bira un depreshon tropikal Nicole. Asina ku el a subi tera na Florida. E tawata situá awe meinta sinkor na shen djesinku kilometer zuidwest di Macon, Georgia. E ta moviendo nort, noordwest ku forsa di biento n'e momento aki di 56 kilometer pa ora ku ráfaga di 74 kilometer pa ora. Nicole no ta un menasa pa nos aki den Caribe. E siguiente ola tropical n'e momento aki ku meteo a señalá ta situá na 67 west n'e parti oost di Caribe òf oost di Bonaire. E ta moviendo west ku 8 kilometer pa ora. E ola aki tin yobida hopi plamá i moderá. Si nos wak riba e mapa nos ta papiando aki di e sistema di ola ku ta na e momento aki den e área aki. Nos tin e tres islanan i esaki ta hasi ku den kurso di e fin di siman aki nos lo por eksperensiá un tiki yobida. Manera tur e dianan aki Boneiru i Kòrsou ta esunnan ku ta hañando mas yobida ku nos aki na Aruba momento ku e ola ta trèk bai segun ya ku e horkan Of e depresion tropical Nicole ya ta bayendo pa desparsé completo. Pa nos sigui un tiki asina aki riba Lama Caribe loke ta nos region local, humedad instabil debil ta keda induci na e parti oost di Caribe pa un ola tropical cu ta moviendo bay west cu ocho kilometer pa ora, esey loke nos ta papiando di dje un rato pasa. Segun esaki ta pasa lo tin yobida pasahero te breve durante e proximo 24 oranan Tambe ku chèns pa lamper ku strena. E segun e modelo di satélite ku nos por a wak, despues di awe mèrdia pa oranan di anochi i tambe pa mayan djasabra nos por tin un poko eksperensia ku un poko awa. Kondishon di lamá ta moderá na e parti oost te nortwèst ku olanan entre tres, kuater i lokalmente sinku pia. Pa mas informashon bo por log on riba Meteo su website òf via nan Facebook i e presentashon aki ta den nòmber di The Specialist, e spesialistanan pa kontrolá bo orea i tambe bo bista pa bo tin un bon bril. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos ta bèk djis aki rato ku Fontis. Nos ta bèk. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Abo tin un talento pa make-up? Wel, esaki ta bo oportunidad pa demostra con bunita bo ta make-up y haña e chens di gana premionan atractivo di Wow Cosmetica. Con pa participa ta masha facil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registra y lo bo tin e oportunidad di demostra den magia di Pasco bo soft glam look cual ta un look simpel y full glam look cual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e cara bunita di magia? Contento di ta hunto cu bo, pa nos un placer di yama bo un biaha mas bon bini den e siguiente parti di nos mainta. Pa nos ta un placer, bo haci aña awe masha masha pabien y si bo ta sufriendo di quebranto di salud nos kier a desea bo un pronto recuperacion, tambe pa esnan cu ta na Dòkter Razi Oduber Hospital tambe un pronto recuperacion esnan cu ta siguiendo nos. Huntu ku nos nos tin maestronan di Fontis ku ta bai konta nos un poko kiko ta Fontis. Nos a yega di kombersá ku nan na vários okashon, pero esaki ta e periodo ku hopi di nan ta biniendo for di Hulanda pa asina aki promové nan nan estilo di studia pa studiantenan ku ta prepará òf ta pensa di bai sigui ku nan studio den eksterior. Goedemorgen en zonnezorgen. Een beetje regenachtig, maar... Een beetje regenachtig, ja, dat is normaal voor jullie, hè? Voor wij zijn dat gewend, dus wij zien dat niet als een zorg. Ja. En heb Marion? Marion, goedemorgen ja, Marion. Marion, goedemorgen. Leuk Ja. om hier te zijn. Goed zo. Leuk om op Aruba te zijn en ook hier. Ja, natuurlijk. Wat is Fontys? Um, Fontys is een uh, grote hogeschool in uh, Nederland. Wij zitten in het uh, zuiden van het land, in zes verschillende steden. met een grote organisatie waarin we met 24 verschillende hogescholen onder één naam um, ehm, 45.000 studenten onderwijs geven. En wij zijn hier omdat we ook voor onze faculteit, de paramedische faculteit, op zoek zijn naar A, studenten. en B, kijken we of we goed kunnen samenwerken en verder kunnen samenwerken met het, werf, met het werkveld. Um, natuurlijk hebben we ook Nederlandstalige programma's. dat zijn er ongeveer 120. En we hebben ook Engelstalige programma's. En onze faculteit daar zitten ongeveer 3.500 studenten, waarvan 10% ongeveer buitenlandse studenten. Dus maar is Fontys een, een, een systeem van studeren? moet ik daar, daarin in die richting denken? Het is een systeem? Nee, ja, we zijn echt een universiteit. Gewoon just een universiteit. Een, ja, University of Applied Science in het Engels, hè, dus toegepaste uh, wetenschap. En dat betekent dat we uh, op basis van wetenschap uh, met praktijk in combinatie daarmee proberen echte problemen in de maatschappij of in een bedrijf op te lossen. En daar zit eigenlijk een beetje het verschil tussen research universities, hè, de meer academische universiteiten en applied science. Dus, Goed zo. Laten we even naar Marion gaan. Marion, u bent hier op Aruba, lekker weer, zoals altijd. En hoe bevalt het? Eerste keer dat je op het eiland bent? Dit is de tweede keer dat De ik tweede keer, hier op het eiland ben. En het bevalt prima. Bevalt prima. Wat is jouw taak in de Fontys? Bij Fontys ben ik projectleider van professionele werkplaatsen. En binnen professionele werkplaatsen gaan we eigenlijk samen met de praktijk en studenten en docenten werken aan complexe, eigenlijk maatschappelijke vraagstukken. En die vraagstukken komen echt uit de praktijk waar onze studenten ook actief zullen zijn. We hebben al wat samenwerking hier lopen met het Horatio ziekenhuis en ook met fysiotherapiepraktijken. En daar willen we eigenlijk met onze studenten echt gaan kijken hoe zij bij kunnen dragen aan vraagstukken die echt hier op het eiland gaan spelen. In de medische wereld is het niet zo populair in onze studenten, dat neem ik aan. Ik weet het niet. We hebben ook Maar jullie Arubaanse ja, studenten bij ons hoe gaat studeren. het met onze Arubaanse studenten? Ja. Oh, dat is de vraag. Sorry. Hoe gaat het met de Arubaanse studenten? Is er in die richting een richting dat ze... Wij hebben binnen Paramedische Hogeschool hebben wij op dit moment zowel de opleiding fysiotherapie als de Fysiotherapie. opleiding MBRT. Dat staat voor medisch beeldvormende en radiotherapeutische technieken. En dat is eigenlijk een tweetalige opleiding. Daar zit zowel een Engelse stroom in als een Nederlandse stroom. En we zien dat studenten vanuit de Antillen eigenlijk op beide stromingen zich kunnen aanmelden. Zowel het Nederlandse traject wat kunnen ze natuurlijk volgen als het Engelse traject. Is er een verschil tussen die twee? Ik denk dat het verschil vooral zit in de populatie studenten die we krijgen. Op de Nederlandstalige opleiding zitten natuurlijk wel mensen uit de Antillen en studenten die Nederlands als voertaal hebben. En op de E S-kant, dus de English Stream kant, zitten eigenlijk studenten uit heel de wereld. Als ik jullie foyer een beetje even lees, dan plaatsen over de werkplaatsen. Ik als een technicus, ik heb een technische school gevolgd, we praten over werkplaatsen en dan zitten we daar met alle tools om mee te werken. Maar wat praten we eigenlijk erover? We kunnen daar een bruggetje in maken, want wat met werkplaatsen eigenlijk bedoeld wordt, is dat we een plaats creëren waar we echt werken met de professionals van hier, hè, dus de mensen die in het ziekenhuis werken, samen met onze studenten en de studenten ook, hè, de lokale studenten van hier, maar ook met onze docenten. Dus de tools waar u het over heeft, zijn eigenlijk de mensen die daarin actief zijn. En wij willen, want we doen al best wel veel aan praktijkgerichte opleiden, hè, dat onze studenten hier ook echt stage lopen, dus een half jaar in het ziekenhuis op een afdeling meelopen. Maar we zouden ook graag willen dat we ook iets meer aandacht kunnen krijgen, ook voor maatschappelijke vraagstukken. Dus op basis van wat onderzoek wat onze studenten hier kunnen doen onder de lokale bevolking of over preventie. Om eigenlijk te kijken hoe kunnen wij bijdragen aan de medische vraagstukken die hier liggen. En dan vooral praktijkgericht, dat we die ook meteen morgen kunnen gebruiken. Dus niet dat we iets bedenken van, hè, we leggen het op een plank en er wordt niks meer mee gedaan, maar echte oplossingen voor dagelijkse problemen. Dat ook de zorgmedewerkers die hier werken, daar per direct profijt van hebben en het kunnen toepassen in hun dagelijkse werk. Ja, en dat moet je echt in de context zien van gezondheidszorg. Hè. Dus we hebben 6 opleidingen, fysiotherapie en MBRT, de radiologische beeldvormende technieken. Maar ook logopedie, podotherapie, mens en techniek. Dus op het moment dat mensen protheses nodig hebben of technologische oplossingen voor een medisch probleem. En een bachelor gezondheid. En dat proberen we multidisciplinair in deze werkplekken te laten vertegenwoordigen. Interessant. Ja. Ja, echt interessant. En dat hangt dus een beetje ook af van de daadwerkelijke problematiek. Hè? En met name in de Cariben is obesitas, diabetes, bewegingsarmoede een probleem. In de zin van dat er veel gevolgen voor zijn. En wij proberen met die werkplaatsen iets aan die gevolgen te doen en het te onderzoeken. Heel mooi. Dus allemaal onderzoek op school. Op school, maar we willen eigenlijk dus vooral dat we dit onderzoek hier in jullie praktijk Hier in kunnen. Hier. Hier, ja. Ja. Zodat En we ook gaat dat? jullie, Ja, we zijn met de gesprekken wel bezig om te kijken op welke wijze eh, we dit zouden kunnen doen. Eh, dat we dat hier ook, eh, ja, ook kunnen uit gaan werken. Hè, dat onze studenten ook echt naar hier komen, die samenwerking Ja, met... want als je hier op hospitaal of in Horacio Oduber ziekenhuis loopt, dan zie je veel Nederlandse studenten, denk ik. Of doktoren. Ik zie allemaal Ook. die verpleegsters. Zijn allemaal, Ook. zijn allemaal van jullie school afkomstig? Of het is, Ze komen denk ik uit meerdere, Meerdere. hogescholen vanuit Nederland. Maar wij zouden het wel heel mooi vinden als we ook meer ook de verbinding met Antilliaanse studenten hier kunnen krijgen. Die dus ook met deze projecten met ons gaan samenwerken. Dus dat we zo echt een, ja, een learning community, hè, dus echt een leergemeenschap kunnen oprichten. Waarin we ook echt hier met de mensen van hier het werk samen kunnen doen. Als we over de eisen om in zo'n school binnen te komen, wat moeten we doen? Welke eisen vragen jullie? Dat hangt eigenlijk per opleiding, Ja, die een opleiding. beetje, Moet je een V V O's-kandidaat zijn, een HAVO-kandidaat Je moet een zijn? HAVO-kandidaat zijn. Voor fysiotherapie is dat voldoende. Afhankelijk van of je Nederlands of Engels doet, moet je aan een taaleis voldoen. Je moet natuurlijk stukken schrijven en werk opleveren in een bepaalde taal. En dat moet ook op een bepaald niveau zijn. En bij radiologie is het wel heel erg handig op het moment dat mensen scheikunde en physics hebben. Hè, dus of sorry, wiskunde en, Wiskunde, ja. En en physics. natuurkunde, of ja, physics Of heet dat denk ik Physics, ja, hier. natuurkunde, sorry. Maar we hebben ook programma's waar we de studenten in begeleiden, want het is geen vereiste. Het is een pre om het te hebben. Op het moment dat de student het niet heeft, hebben we wel programma's om de student daarbij te helpen. Mooi, mooi. Leuk dat jullie hier zijn om verder onze studenten een beetje motivatie te geven om door te gaan. En uw laatste woord. Ons laatste woord is kijk op onze website. En we zijn zeer open voor nieuwe studenten, maar ook vooral samenwerkingen met het werkveld hier op Aruba. Dat is jullie doel nu, Dat de is het doel. samenwerking. Ja. Ja. Ja, heel goed. Laat ik succes, zeggen we dan. En, Dank u we wel. horen wel in de toekomst van jullie. Zeker weten. Ongetwijfeld. Dank u Goed wel. zo, bedankt om hier te zijn. Dank Dank u dat wel, we mochten Ivan. komen. Dank je, Sigi Komojo. E temporada di mas gusta ta acercando y un biaha mas Telearuba tin un otro campaña pa nos televidentenan. E prijs magico ta e campaña perfecto pa tur esnan cu ta gusta shop. P'e campaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs cu abo ta kere e producto ta costa y haña e oportunidad pa participa y gana premionan atractivo durante Magia di Pasco. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. E miho den cushina bo ta haya na Berloni. Productonan di calidad halto y na bon prijs. Bo cushina ta luci mas cu Berloni. Cabinet moderno cu hopi clase y estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet. Pa bo camber, den bo baño of den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofa y interior pa bo cas. Berloni, situa na Bugurui na Noord, ta warda bo. Yama nos awe mes na cinco ocho tres, seis uno shete seis. Nos ta kla, Aruba! Abo ta kla? Aruba Kaizen Soca Monarch Festival ta drenta bario! Musica lo ranca sali 12 di november na e prome anochi di pre-finals den centro di bario Dakota. E di dos anochi lo ta 19 di november na Playa Pabou y e di tres anochi lo ta 26 di november den centro di bario Brazil. Oh yes, it's the biggest music festival here on the island. E hey, e pre-finals di Kaiso en Soca Monarch lo tembla bo bario. Dianan 12, 19 y 26 di november. Cumpra bo ticket via pay.away of na Citgo Boulevard, Citgo Ponton, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz y tambe Citgo Essoville. Package tickets pa tur anochi lo ta available na balor di 50 florin y ticket pa cada un anochi lo ta solamente 20 florin. So people get ready, it's the Kaiso en Soca Monarch Pre-Finals y den bario, here we come! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Continuando cu mucho mas den nos mainta, danki pa ta semper hunto cu nos. Nos ta aprecia esey di curason y tur e bon comentario y sugerencianan tambe. Y si abo kier ta parti di e show, tuma contacto cu nos aki na 585 1000 y abo tambe por ta parti sea ta como nos cliente fielnan cu nos tini of tambe parti di nos programacion. Huntu ku mi awe nos tin Dave Martinez, ya ku nos a anunsiá resientemente tambe por a wak den diferente medianan, kaminda ku nos tin un Parlamento Hubenil hopi aktivo di hopi aña kaba, pero mas i mas motivando i pusha muchanan pa nan logra ta lidernan den nos komunidat. Anto p'esei mes awe nos ta huntu ku Dave pa nos haisa e fecha kaminda ku nan lo duna diferente workshop, trainingnan na nos muchanan i mas ainda forma nos lidernan, e siguiente lidernan pa e siguiente aña na nos dilanti. Dave, danki pa kompañá mi i un tremendo, mi ta bisa, motivashon i sugerensia di bosonan pa bin ku aktividatnan di Parlamento Huvenil pa motivá nos muchanan krea lidernan nobo. Eksaktamente. Na primer lugar, danki un bia mas awe Na nomber di directiva di Parlamento Hubenil, nos ta akinan sigur pa nos yuda motiva, promove pa mas hobennan, manera bo sa caba nos nos ta nos ta eigenlijk wak pa hobennan entre diesdos pa binticuater aña por ta miembro di e organisacion, anto nos ta akinan pa stimula eigenlijk e participacion, pasobra nos ta kere ke ta algo hopi bon pa e desaroyo di e di e hobennan. Den diferente, pa diferente motibu, no? Un di nan ta, lógicamente, manera nos statutonan mes ta para p'e ta ku nos ke pa e hóbennan, e derecho di e hóbennan keda, laga nos bisa, prevalesé. Nan haya chèns eigenlijk pa por ekspresá nan mente, ekspresá loke ta nan pensamentu, haya e bos pa por papia. Anto, sigur dor ku ora vooral ora bo papia ku hóbennan mes nan tambe ta splika bo ku hopi Ya, hende grandinan no ta komprondé nos òf nan no ta skucha nos, nan tin nan opinion. Nos ke tin ora tambe pa nos tin nos opinion di riba riba kon nos ta wak. I ta bèrdat, pasobra tin ora nos ta hopi bia nos ta wak e kosnan diferente for di e hóbennan. E otro kos ta tambe ku hóbennan mester por haya chèns di ekspresá nan e opinion òf nan pensamentunan na un manera liber. Ya, anto nos sa di esei tambe ku tin ora tin hóbennan ku ta bin ku laga nos bo background ta diferente, bo ta bin di otro kultura òf bo tin otro laga nos bisa kreensianan, ya, i tambe hopi bia bo ta haña tambe tin hóbennan ku ta bisa bo sa nos nos ke ta mas diverso, nos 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 tin gustonan diferente, pero unda mi ta haya chèns pa mi por ekspresá esaki, por papia derover. Parlamento Hubenil eigenlijk ta e plataforma kaminda ku nos ta yuda e hóbennan pa hasi esaki. Awor dikon nos ta hasiel? Por ehèmpel awor ki nos ta bai tin nos debating i speaking championship, dikon? Pasobra eigenlijk nos ke siña e hóbennan tambe ku debatí ta bo por debatí riba argumentonan pero na un manera respetuoso, un manera kaminda ku nos ta duna otro chèns pa argumentá nan puntonan, skucha, ya, duna komentario, bo por ta oneens, ke men di bo por duna bo argumentonan bèk tambe ku mi ta kontra di lokual ku abo ta pensa òf e manera ku abo ta pensa, pero semper na un manera respetuoso, na un manera di skucha e otro su bos, na e manera kaminda ku nos ta duna otro chèns di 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 i bo ta haya chèns di argumentá bèk, esaki ta lokual ku nos ke promové. Hopi bia nos ta skucha por ehèmpel nos nos ta haya krítika por ehèmpel den nos parlamento ora nos skucha nos parlamento ta papia. Ta nèt enan mi kier obi. Sí, anto ora bo skucha tin ora tin ora mi mes ta skucha na radio òf mi ta wak na televishon mi ta bisa wow mi ta bisa bo sa ta Esei no ta e forma di ta un ehèmpel pa nos No ta un ehèmpel, no ta un ehèmpel. Sigur sigur e no ta un ehèmpel pasobra. E hoben ku ta lanta of e mucha ku ta lanta ta pensa ku laga nos bisa trese argumento i i ataká e e punto personal di un hende ta ta e defensa eigenlijk ku bo tin. Anto bo ta bo ta bo ta kita e hoben di stòp di pensa. So en bes di pensa riba argumentonan, en bes di pensa riba strukturá su poniensianan, Bo ta, bo, bo mes ta kita e, e, e posibilidad pa stop di pensa door di, door di hacié fácil. Fácil ta ataca. Persoonlijke feit. Persoonlijke feitennan. Anto esey tambe ta uno cu bo ta wak cu bo ta baha di nivel como persona. Correcto. Pasobra si bo no por trece bo argumento riba base, fundeshinan concreto, riba cosnan cu ta make sense, e ora ey bo ta siñando e mucha cu denigra, insulta of kibra un persona ta algo normal den debate, Exacto. cual e no ta. Y ta pesey, net pa toca e tema, so mi ta debe haci bo pregunta kinan, con a nan ta wak parlamento? Pasobra muchanan hoy en dia nan tin, nan tin opinion riba tur cos, no? Ta nos tin cu laga nan vocifera nan opinion. Y mi ta kere cu nos tin cu siña un tiki di nos muchanan, sigur. Pasobra muchanan ta wak mundo di un otro forma cu nos. Y atrobe, si nos kier pa nan lanta lidernan den nos comunidad, nos, ora mi ta bisa nos, e ta tuma ami, Dave, ful nos comunidad pa lanta nan. Bo no por trece ehempelnan negativo dilanti anto spera resultado positivo di. Exactamente, exactamente. Y hopi biaha, por ehempel, mi ta, mi ta asina great di mira si, por ehempel, den e hobennan cu nos ta prepara, mi ta hopi contento eigenlijk tin ora, hasta ora cu, por ehempel, durante di reunionnan of nos tin cu e hobennan anto caminda por djis un ehempel no por caminda cu un un presidente por ta ta bisa nos ta bay haci e cosnan asina aki asina aki anto cu e hobennan entre nan cu nan mes ta comprende cu no no señor presidente no ta bay asina nos tin nos reglanan e reglanan ta bisa tal cos anto nos ta anto nos nos tin cu respeta e reglanan cu tin anto ora bo ta mira cu uno nan ta nan mag di vociferá di ku, hey, nos tin ku keda na e reglanan. Dus bo ta siñando nan dos, bo ta siñando nan tambe ku unu mester respetá, respetá regla. I di dos ta ku tin un formato pa hasi esei na un manera desente, korekto, sin ku tin ku grita otro, sin ku tin ku zundra otro. I tin ora mi ta bai den otro organisashonnan fuera di, di, òf den otro organisashonnan ku mi ta den. Tin ora, ora mi skucha kon hendenan ta argumentá i diskutí ku otro, mi ta bisa hopi falta di rèspèt, hopi falta di di laga bisa konsiensia, laga nos bisa pa respetá otro su opinion. Pero David, ta kere ser ta un parti, mi ta bisa negativo di nos kultura. E ta un parti ku nos ta preferá di kibra otro en bes di duna konsehonan òf opinionnan konstruktivo. Nos tin ku kuminsá siña esei. Tin dicho ta bisa si bo no tin nada bon di bisa un hende, keda ketu. Silencio ta miho. Pero hopi bes nos ta bai diviá riba e kono negativo. Nos tin ku kuminsá planta e simia di positivismo den nos hendenan. I nos muchanan ta wak kiko nos ta hasi, shonnan. E ta hopi importante. I p'esei mi ta kontentu ku a bin ku Parlamento Huvenil, kaminda ku mi ta kere te asta nan ta ehèmpel pa e grandinan den Parlamento aktual. Kual atrobe, mi no ta bisa tur hende, bo no por generalisá. Pero tin un grupo ku mi ta bisa ku e forma antikuá di denigrá i kaba ku otro pa bo haya atenshon òf bo por wòrdu skuchá no ta e mihó manera. No, mi ta kere kada un hende sa kiko nan ta bezig kuné. Foral hende grandinan no sa ku kada hende grandi sa kiko nan ta bezig kuné. I nan ku nan sa tambe ku nan por duna un mihó ehèmpel. No, esei ta un kos ku semper nos ta para p'e. Por ehèmpel den nos bishitanan tantu na parlamento i na na gobierno tambe, semper nos a vocifera directamente tambe cu nan. Purba semper na scucha e hoben, purba semper na duna e hoben e respet pa su voz, pa loke cu e ta presenta. Mi ta contento si mi no, mi no por gaña cu di nos ta mirando si e e banda caminda cu pa cu e hobennan nos ta riparando si e respet ta biniendo mas y mas di parti di nos parlamento y parti di di gobierno. Solamente manera nos ta papiando ta ku nos mester duna e ehèmpel tambe, no? E ehèmpel ku ta keda pa nan, ku nan ta wak den den bo bista, kon abo ta argumentá i trese puntonan. Dave, kiko ta bai pasa e ora siguientemente? Boso aktividat ku boso tin? Sí, no, lokual ku nos tin e orita, nos tin dia binti den kuadro di e Dia Nashonal, Dia Internashonal di Derechonan di Mucha, Locual cu nos ta haci, nos ta haci un debating and speaking championship, caminda cu e hobennan ta haya chance, laat nos bisa, di trece argumentonan dilanti. Y e aña aki nos ke enfoca especialmente riba e topico cu ta inclusion, inclusion di tur mucha. Awe. djabièrnè nos ta bai tin un training awe tardi ku ta bai over di e debating en speaking. Otro siman djarason nos ta bai tin e parti di derecho di mucha i djabièrnè otro siman ta bai tin e parti di presentation skills. Anto esaki ta e preparashon e ora ei tambe pa e hóbennan por presentá. Djis un kos, Xiomara, mi ke mi ke enkurashá mayornan di nos, nos ta akinan pasobra mayornan ta skucha nos vooral akinan. Enkurashá pa nan ho nan yunan parti pone laga nan yunan partisipá, invitá nan pa partisipá, pasobra atrobe no pensa ku ta parlamentarionan ta bira òf ta ministernan ta bira, no, e ta un oportunidat pa nan yuda nan desaroyá e skillsnan di debate i di presentá un speech dilanti. Pero ora tur hóben por bai e ora e debate ke nan Tur por ta hóben por bai, presente? sí, sigur sigur. Riba e dia mes ta bai ta na API, dus nos ta bai ta kuator na API dia binti. Tur hóben por bini, por partisipá, lokual ku ta e partisipashon komo pa den e debate mes, ta hóbennan, nos ta enfoká espesialmente pa hóbennan entre diesdos, diesshete aña, ku ku ya nan nos sa ku nos ke yuda duna nan e mas parti di kresementu aki. Djis yama nos, por yama ami 566 9333 i por inskribí òf na direktiva at pharuba punt org. Ke men e ta habrí ainda pa e E ta muchanan por habrí ainda, inskribí si. pa nan tambe por partisipá. Korektamente. Si nunka bo no e hoben no a debatí, Juist. Djis inskribí, nos ta train nan pa nan por debatí òf pa nan por tira nan speech. I ainda tin kupo Ainda tin habrí lugar, pa nan sí, por partisipá. korekto, sí. Esaki ta interesante pasobra wak na skol tambe hopi di nos kisas no sa sistemanan por ehèmpel di traha den gruponan awendia ku nan ta duna seifer riba diferente di e materianan, no solamente di idioma pero materianan manera scheikunde, natuurkunde, bo tin diferente debatenan ta tuma lugá na skol awor aki Nan ta bisa e muchanan, por ehèmpel tambe den Nederlands, nan ta trese un tópiko dilanti. Anto nan ta bisa trese e pro i kontra. Kada grupo tin ku defendé si nan ta pro i nan ta kontra, ku atrobe lokual ku ta e puntonan, pakiko nan ta pro, e otronan paki nan ta kontra. Anto asina nan ta siña e muchanan, asta na skol. P'esei ta importante muchanan bai, no ta pa forma nan politikamente, pero sino pa nan siña defendé nan mes den e debate i bin ku argumentonan válido Pakiko si, pakiko no. Exacto. I esei ta tumando lugar hopi aña kaba na varios skolnan, nan ta bisa mucha nan ora bo ta traha den grupo, kada un ta haya un rato pa presenta nan argumento. Korekto. Esaki ta nèt pa yuda nan tantu den enseñansa tambe, Dave. Absolutamente. Esei ta e kos, pasobra bo ke yuda nan pensa mas tantu posibel. Den pasado mi ta kòrda mi mes a yuda ta tin gruponan di partido, anto nan ta bisa express mi a pone un partido ta pro di nan loke nan ta kontra di dje i omgekeerd. Anto mi a laga nan debatí kontra di nan mes puntonan. Dikon? Pasobra hopi bia nos nos ke djis papia, anto nos no ta duna e chèns pa pensa. Dus no djis papia so, pero tambe haya chèns di pensa. Anto e ora ei si mi ta pro, mi ta pensa e argumentonan di ta por ta pro i si mi ta kontra, mi por pensa e argumentonan di por. Anto e ora ei mi ta yuda konstruí un opinion. Esei ta loke nos ke yuda e hóbennan kuné. Nee, esei ta hopi bon, pasobra nos ta formando nan ta bira lidernan tambe den nos komunidat mañan. Exactamente. I esaki ta e forma positivo den trese dilanti argumentashon. Mustra muchanan ku bo por argumentá na un forma atrobe riba nivel, bo no mester baha di nivel, bo no mester bai persoonlijke feit i i bo no mester rabia, sino siña pensa, pone e celebro traha e momento ei Exactamente. pa haisa e dikon bo ta kontra òf dikon bo ta pro, i esaki ta netamente lokual ku Parlamento Huvenil a bin ta hasi hopi aña, i mi ta kontento ku boso bord awor aki ta konsistí di hendenan manera abo mes, Dave, bo persona ta konosí pa duna diferente coachingnan den nos komunidat riba diferente nivelnan di formashon di lider. Pa mi ta importante nos forma lidernan, Pasobra esei ta loke nos mester dia di mañan. I lidernan ku ta konsiente ku bo por debatí, ku bo por ekspresá. No tin nada malo ku ekspreshon. Hopi bes ántes, si nos bai sinkuenta aña pasá, muchanan mester keda ketu. Ketu, si. I ora hende grandi papia, bo mas hinka bo boka den den kombersashon. Pero ekspresá na un forma atrobe ku rèspèt, bo ta siña mucha ke tambe tin un bos. Eksakto. I no silensiá e mucha. I sa Xiomara, tin un kos ku tòg nan supone tambe esaki serka, ku tin ora tin no ta tur hóben kier por saké e ekspreshon. Anto e echo di, bo sa, di no duna e oportunidat juist ta pone ku hopi mucha ta tene kos paden. Anto nos a papia awendia hopi di mental health, pero ora bo ora nos papia ku e hóbennan, e hóbennan ta bisa ta kontestá nos tambe bisa hopi bia nos problemanan ku mental health hopi bia ta bin ta pasobra juist nos no tin kaminda pa papia. Nos no tin chèns pa diskutí i hiba un debate riba e tópiko. Anto esei ta hasi ku nos tin ku keda kuné paden. Anto e tópikonan ta varia di tur sorto di kos, pero e echo ta ku nan no ta haña oportunidat. No ta tur hende ta ta ekspresivo. So ta p'esei bo tin ku haña e oportunidat di por papia i vosiferá loke ku ta paden di bo. E ta importante den bo bo a menshoná nan por eskribí, unda nan por yama, por ta tin tin mayornan tin preguntanan tambe. Korektamente, I si. kisas tambe nan lo mester un un training pasobra nos no ta invitando muchanan ku sa papia bon òf nan ta No, bon. no, Nan ta bon bini, Si. pero mas nos ke motivá esnan ku ta un tiki shy por ta un tiki shimaron, Korekto. esnan ku kisas nunka yega papia pasobra e ta bai tin mester di esaki. E skillsnan akinan E tabata tin mester dje na skol, pasobra awendia enseñansa kambia i nan ta laga e muchanan ekspresá mas, papia mas i defendé nan puntonan. Eksakto. Sí, ke mende yori por komuniká ku nos na direktiva at pharuba punt org. Esei ta un kaminda ku por djis email nos si tin pregunta. Riba nos Facebook di Parlamento Hubenil tambe tin e informashon, tin un QR code tambe ku por djis bai riba e QR code i sign up. I tambe por yama mi mes tambe na 566 9333. Anto eri por komunika ku mi, whatsapp mi i mi lo komunika bek ku kualke Pero ta persona. duna nan de laatste un detaye tambe di Tur kiko detaye tur. e ora pa kon pa I ainda tin inskribí. tempu I ainda tambe. tin chèns, si, ainda tin Pa chèns. pasobra nan ta haya training tambe nesesario. Korekto. I e tema e aña aki vooral ta inklushon. Inklushon di tur di tur mucha, anto esei ta un bunita topiko logikamente tambe pa nos pensa riba kon nos por zòrg pa inkluí hóbennan òf muchanan mas tantu den tur lokual ku nos ta hasi. Anke tin hende grandi i mucha, trese nan huntu. Sí, i esei ta netamente aña aki un bes mas den e sekshon tambe anochi di Magia di Pasku nos ta trese e parti di inklushon. Akinan tambe Mi Propio Héroe tambe ta un proyekto tambe ku nos ta trese kinan na Telaruba pa trese dilanti ku bo por ta diferente, Pero esei no ke men ku bo mester wòrdu apartá di otro grupo di otro muchanan. Diferente no ke men ku bo mester wòrdu halá pone den un skina. E ta ku abo ta bo mes. I di e forma ku abo ta, bo mester wòrdu aseptá, motivá i inspirá pasobra bo ta parti di nos komunidat. Esei ta hopi importante pa siña e muchanan ku mester respetá kada un mucha su forma di ta. Doesn't matter ku e no ta manera bo, Esei no ta importante. Importante ta ke ta un mucha, ta un ser humano y e tin derecho di existencia. Exactamente. Hopi bunita cu boso na kis e aña aki un bes mas, un tema cu ta vital importancia pa nos siña respeta otro. Exactamente. No Sigur, ta sigur. importa ki color, ki edad bo tin, no ta importa con special bo ta, pero bo tin derecho di existencia. Exactamente. Y bo sa, Xiomara, un di e cosnan cu sigur cu ta biba ta e hecho tambe cu ta e palabra inclusion y diversidad, si e dos cosnan aki por bin hunto, Parlamento Hubenil ta juist habri e portanan ta habri pa esaki, pa nos por duna oportunidadnan mas tanto mucho posibel den cada bario, den cada scol, pa nan tur por ta parti di e di Parlamento Hubenil y asina nos por yuda desaroya hobennan positivo y hobennan aki rato tin cu esunnan cu tin cu tuma over. Claro cu si. Hopi danki Dave y di Masha berdad danki. nos ta kere den nos muchanan. Pasobra mi ta bisa si bo ta sembra amor den nan, ora nan bira grandi a nan ta duna amor bek na nos comunidad. Si bo ta sembra lidernan den nos comunidad, mañana nan ta bira lidernan den ki tarea cu nan haya den nos comunidad. Nos tin cu pensa hopi kico nos ta duna nos muchanan awe, pasobra mañan a nan ta bay duna esey bek. Aki rato nos tin mucho mas pa bo. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Relax into the comforting scent of Beep Cotton Flower Air Freshener. Put the finishing touch on your personal sanctuary with Beep for a happy, healthy home. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Nos ta continua cu nos programa obviamente despues di un interesante conversacion un rato cu Xiomara ta tin cu Dave Martinez riba e importancia di siña con pa debati cu otro riba un nivel hopi hopi sano, hopi great mes esaki. Probecha mayornan, manda boso yu pa asina kinan por participa di esaki. Ora ki nos ta bai pa Hermana Isa Kòrsou, na e momento aki mi tin na liña den kombersashon via Skype, nos tin Leslie Vos i huntu ku Tony Sherman, dos artista grandi ku nos tin oportunidat di deseá nan un felis mainta. Wak nan aki! Hopi great, hopi great. Kontento di wak boso. Awe nos ta kombersá riba un produkshon ku e dos kabayeronan aki huntu ku tres otro Bosnan legendario a uni y nan a yama nan mes The Soul of West End Soul Revival. Tremendo ruman. Con con mi tin cu magina e produccion aki? Laga nos tende di nan conta nos kico ta West End Soul Revival, pakico a bin cu esaki. Bon dia. Bueno, Ivan, Moru, bon dia. Moru, tur televidentesnan di Tele Aruba y rond mundo caminda nos ta na wak nos. West End Soul Revival, e nomber West End pa eigenlijk pa tur tur bo bisa Caribische Nederlanders, especialmente esunnan biba aki na Kòrsou, West End ta un nomber ku nos tur konosé. Ta un kaminda, ta un teater, un teater tabata na Otrabanda i mei mei di Willemstad. Anto kaminda bo por bisa tur artista, tur artista a yega di kanta, aktua einan. I bueno, lastimamente e edifisio ei, un edifisio trouwens masha bunita mes, no ta ei mas. Anto ta p'esei nos sinku, pasobra nos tur sinku a kanta einan, nos a, mi amigo aki, Tony Sherman, einan Tony Sherman, no ku el a kuminsá, pero einan Kòrsou a siña konosé Tony Sherman. El a kanta einan I bo por bisa nos tur. Ta p'esei nos a disidí di yama e agrupashon aki West End Soul Revival. E teatro aki a kima segun mi den 30 di mei? No. No? No, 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 no. E kos ei, e tabata, e tabata funshonando despues, pero nan, nan, nan a hasi manera un misa. Ok. Anto despues, despues mi sa, mi no sa ke a pasa ku mi no a komunite ku awe dikon nan a bashia abou. So mi ta kere e tabata e nan mester renové pero nan a buta e misa den dje anto ya helaas e ku e ku e misa no ta tin be nan ta usa un lugá pasobra no tin pasobra no por usa ele pero nan no tabata buska di di drech'ele pa nan keda kuné. Okay. Si e sinti entre ku ami ta tin pasobra mi a bisa nan mi tabata kier ta un West End pa mi pa mi pa mi deche pero nan no kier a nan no kier a stay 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 af anto ya e kos a keda stay ke misa misa despues mi misa a bai na nada. Ban bek awor riba e produkshon aki Soul Revival kaminda bo ta uni tres otro M'a mira e produccion, un sumamente bunita produccion. E, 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 boso a grabele den West End mes tambe? No, e ultimo aki nos a grab'é eigenlijk na, mi ta, mi ta tin un show na Hulanda, tabata september, no asi? Sí. Sèptèmber tin un show na Hulanda, un teater na Hulanda. Anto mi di ku nan, e mal ku nos tin e grabashon, nos tin e piesa saliendo, ban graba e video. E riba e dia ei nos a tuma un dos tres ora pa nos graba e video nan. No, Ivan, mara ta mara ta bèrdat, mara ta e kaminda bo ta mira nos einan den e teater ku e stulnan bonito, korasimi, mare ta ta West End tabata Pero, pero, pero keremi, keremi ku esaki a duna e impreshon mirando e, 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 e struktura di e teater, kombersando entre nos akinan mes, nos bisa, wow, kon West End a drecha su lugá. Pero e lugá ta na un, e ta un otro un teater ku bo sa hasi uso di produkshon. Pero, Hulanda, esun West End, el a keda, el a keda West End. Pero, pero Ivan, nos mester keda positivo pasobra actualmente tin papiamentu, tin, tin, tin rumornan cu akinan na Kòrsou nan ke bai traha un kos den estilo di, di, di Teater. Di teater. Dus, dus nos ta keda positivo y bueno, ban spera cu pronto nos, nos lo por tin un, un teater, bo sa, un teater cu lo por carga mescos cu den exterior na Hulanda cu por carga un shete shen, seis shen persona. Sikiera mil hende. Si, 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 pasobra esey, esey nos tin mester di dje. Mi no sa cu na Aruba esey nan tin teater cu ta carga seis shen persona, pasobra esey ta e, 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 e aantal eigenlijk Ku bueno ta bin presensiá e shownan akinan i lo ta un kos hopi bunita. Hopi great mens. Biniendo bek riba e produkshon aki, mi ta mi ta maginá ku bosnan kuidadosamente a eskohé kende ta esun ku ta bai presentá e kansion aki, Kita mi dolor. No, bo, den e caso aki no ta tin, nos, nos no ta, nos ta, nos ta, nos no tabatin opcion di bisa, wel, nos, mi ta bai grab'é cu tal, tal y tal cantante. Ma, ma a graba ki cantantenan ei paso, paso ta nan tabata esun cu a haci e prome, e prome grabacion di West End Soul Revival. Supongo nos tabata, No, no. God bless, God bless the day I found you. Let it be, let it be. Let it be. I bless the day I found you. I want to stay around you and so I beg you let it be me. Tremendo, tremendo. Hopi, hopi nice. Dus e agrupacion ei ta un agrupacion cu ta existi caba. Nos a graba cu nan, despues nos a bini nos a haci presentacion aki na Corsou. No ta un bon cos pa nos haci presentacion na Aruba tambe. Anto awor, Como mester? Dus anto awor nos a graba e e cancion aki atrobe cu cu e e cantantenan aki, Arnold Grotestam, Duke Richardson, Melvin Landburg, Mister Solo, Mister Solo, Leslie Vos, Tony Sherman. E produccion aki tin algun algun siman caba andando. Con ta bayendo cu su reaccion tanto na Corsou, aki na Aruba, emisoranan ta tocando e tambe caba. Na Hulanda sigur tambe e produccion aki ta conoci cerca bosan. Con ta e reaccion cu boso haya pa haciendo e produccion aki? Bon, mi ta haña ku e reakshon ta bon, pero bo sa ku awendia no ta manera ántes. Ántes bo ta graba un disku anto den por ta den dos siman ya ya bo ta na tur radio. Pero awendia e kos ta otro anto bo tin bo tin biba kuné. Dus it takes longer for it to become a really big success. Dus mi ta oke, pero pero ofishalmente mi ta bisa Mi no mi no bai sikiera un goed begin ku bo haña un slecht begin. Pasobra un slecht begin nunka ta kaba bon. Nos haña diferente petishon si pa entrevista. Meneer Working. Si, si, si. El a, el a, nos haña invitashon di, di bosnan. Nos a haña dos, tres entrevista ku, ku radionan, emisoranan di, di Hulanda. Nos tres amigunan ku ta na Hulanda tambe ta hasiendo nan, nan best pa Laga wòrdu toká na Hulanda. Wòrdu toká na Hulanda. Dus nos nos ni na rikea, nos ni na rikea. E naturalmente semper por mas mihó. Klaro, klaro. Kiko ta boso plannan pa despues di esaki? Bo ke men di grupo òf komo kantante? Komo grupo, komo grupo. Bon, mi ta kere ku lo nos ke hasi sikiera ta pa otro aña, nos lo ke hasi sikiera ta un show mas na Kòrsou, un na Hulanda, anto si por na Aruba. Esei, esei ta hopi, hopi ta dependé naturalmente di di e akogida, hè. Manera awor aki nos ta masha kontentu ku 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 bo, Ivan, i i i otro hendenan ku ta trahando na radio. Pero awor e palabra ta na e públiko, hè. Dus bosnan, bosnan ta tok'é, bosnan ta mustra nan e video, anto awor ta, ta, ta keda e, e, e turno na e hendenan. Si nan bisa, nou, het is allemaal wel leuk, maar ja, het, het hoeft niet, dan gaat het niet door. Depende dus di, di kon nan, nan risibí e kanshon. Anto si nan bisa na Aruba, wel, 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 e kanshon ta un bonito kanshon, ta, ta, ta. Anto ora Tony ku ami ku e otro kabayeronan Ku ku placer, ku mucho placer nos lo nos lo bini Aruba pa pa duna presentacion. Correcto, correcto. No, no, hopi nice ora cu mi a scucha e cancion. Leslie, Tony? Y bo sa, bo sa, bo sa ke gai bo sinta banda mi ta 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 Rubiano, no? Si, si, si. E gai ke a nace na Aruba. Si. Correcto, si, el a conta nos, el a conta nos bia pasa. Hopi hende no sa, eigenlijk, eigenlijk ya ta ta un kos, ya, no ta e hendenan no sin kulpa, no sin kulpa Leslie Cosmins, hè, dus, dus ya, mi tin ku, mi tin ku bai sin, ma ya, nos a bini, nos a bini Aruba poko dia si, poko dia nos a bini Aruba, nos Aña pasá, aña pasá, aña pasá, si. Anto nos ta pará riba stage, nos ta konta hendenan ku ya, ami a nase na Savaneta i etcetera, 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 i e kantante ku ta kanta e kanshon, Laga nos dos bula bai i lubida. Eso. Leu fe caso. E cancion Arubiano ta cant'é. Sigur, sigur. Na na boso dos nos kier a gradici bosnan inmenso pa tuma e oportunidad. Nos ta na cas awor aki di Leslie, ke mene ora i Tony a haci di bishita. Bo a bebe koffie, Tony? No, no, a ver, pas mi conta bo pret. Bo sa Ivan, Ivan, bo sa di mi tu hende, mi no ta gusta sconde cos bo mesa. Um, mi ta bini kinan anto e tráfico ta cansa mi. O sea, anto mi di, oh, ma like, mi na, mi na cansa, so mi di, mi ta bai yega laat pa entrevista, anto mi no ta gusta yega laat pa nada. O sea, mi kinan, les casa, mi mi di, bo sa, Nami un kos bebe, pero no no duna mi un koffie, no duna mi un te, pasobra mi ta mi ta mi ta rabia pasobra trafiko so nan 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 Bacardi conmigo. Hopi great, hopi great. Ey, contento di papia cu bosnan un rato, laga nos kita e expectativanan. Esnan cu no a mira e produccion aki, nos ta bay comparti e video aki cu bosonan, di cual di corazon di nos, di nos mainta, di sigur di mi na mi dos bon amigonan aki, Tony y tambe na Leslie. Danki pa pa boso tempo pa asina aki ta forma parti di e programa aki pa nos por a comparti e bunita produccion musical aki riba video cu ta hiba e titulo Kita mi dolor. Nos ta bay pa e produccion aki. No bai laga mi mi so. Please no sera mi afó. Bin alegrá mi kurason i seka mi lágrimanan. Mi mester di bo, tene mi awor. Den un anochi sin niun lus. Bin serka mi pa mi tene bo den mi brasa. I kita mi doló. Bisa mi ku bo stima mi. Dikon bo a laga mi mi so bandona mi awor i kausa mi doló. Mi seca mi lagrimanan cu ta bashando di dia y anochi, bin kita mi dolor. No sigui yama mi ayo y no laga mi derota. Purba na cambia tur cos, bin alivia mi curason. Con lubida dia ba bay, mi alma keda destrosa. Bida ta duru sin bo huntu ku mi. Bin kita mi doló, bisa mi ku bo stima mi. Dikon. bai laga mi mi so. Please no sera mi afó. Bin pa mi sinti e pashon den bo brasa. Bin kita mi doló. Bisa mi ku bo stima mi. Dikon b'a laga mi mi so, bandona mi awor i kousa mi doló. Bin kita mi doló. Bisa mi ku bo stima mi. Dikon b'a laga mi mi so, bandona mi awor i kousa mi doló. Bin kita mi doló. Bin kita mi doló. Bin kita mi doló. Bin kita mi doló. Un tremendo produccion di berdad. Danki tambe na nos colega Ivan cu semper ta trece nos artistanan cerca, mas cerca di nos door di presenta nan produccionnan. Y nos tres rumannan den Caribe cu ta Aruba, Bonaire y Corsou semper nos ta apoya tur di nan. Huntu ku mi nos tin un persona basta konosí den kas ku nos, pasobra ta bai tin hopi aktividat, e ta bai papia di e schedule di awoki pa desèmber ta hopi kostinshonnan i aki no solamente nos ta papia di nos beyesanan nos wak, nos hóbennan talentoso, pero nos hende muhernan inteligente. Tio George, George, kon a bai ku bo? Felis mainta. Bon dia Shamara, danki pa bini huntu ku boso akinan den e nos mainta. Awe riba un dushi djabièrnè i bou tremendo tema musikal ku nos a kaba di mira. Hopi bunito i bos i talentonan ku nos tini den Karibe, nos rumannan ku nos ta kompartí e mesun idioma, un beyesa. Jammer ku esei sí mi no por hasi ainda, bo sa? Kanta. Te hizo falta, George. Te hizo falta. Te hizo falta. George, konta mi di boso next aktividat riba boso schedule. Hopi kos na kaminda manera pa bisa bèrdat. Nos ta e fin di siman aki riba stage pa yega di Sinterklaas, djadomingo awo. Pero otro siman nos tin un evento pa loke ta GLW Foundation ku pa di tres aña nos ta hasié kaba pa dia di mucha ku ta dia 20 otro siman djadomingo. Esaki ta Feed the Kids Day kual nos ta bai prepará huntu ku diferente amigunan den komersio 1000 pakete, Xiomara, di pan ku hotdog, bo ta haña bo koi bebe, bo sa bo buskuchi, bo mangel den dje. Anto esaki ta free pa tur e muchanan of e prome milnan ku Mil yega serka muchanan ku nos. bini. I e ta bai hopi fácil, al estilo drive thru. Bo ta yega den bo auto, bo ta pasa ku e muchanan den auto, nan ta haña nan pakete, sigui bai mesora. Na unda esaki ta tuma Centro lugar, di Bario George? Tanki Leendert. Ok. Di dies or pa dos or of te ora ku tin pan available. Mi por kòrda aña, e promé aña nos a kuminsá haña outo ya kaba den rei para for di nuebe bor. Aña pasá foi ocho or i meia ya kaba ta tin outo pará den rei pa nan por yega i buska e pan. E ta bai hopi fásil si, manera ku nos kuminsá dies or e ta bai un tras otro te ku ora ku nos I kaba. den outo por tin un kuantu mucha? Pues nos ta bisa máksimo tres mucha pa mas tantu hende por haña, pero mi ta kòrda aña pasá nan a bin ku un bus hopi leuk mes pero ku yen di mucha ku blas den dje. Anto e bo e cara di di felicidad dje muchanan ta gewoon increibel. Dus bo ta bo sa bo ta mira great e idea. Mi ta acorda aña pasa na final di e evento un mucha bisa mi cu un bleki buscuchi anto el a bisa you're an angel. Bo sa pone riba dje bo sa cuando cu ta touch bo tabatin un señora cu a bini na pia. Mi a ripara e señora ta bo sa canando pero mi no a ripara cu e ta den e fila para. Dus e no tin auto, pero e ke benta drive thru, el a bini na pia ku su otro dos hitonan para atras dje auto, nan a bisa no señor tin mucho sol, a pasa na banda, el a pasa buska su pakete, dus nos ta bai hasi otro siman ku ta dia 20 di november, dus aki banda un invitashon ta bai na tur hende pa ta hunto ku nos otro siman djadumingo dia 20, despues nos tin dia 5 i 6 di december Nos tin nos Cupcake di Speransa, Sinterklaas Edition. E anto e aña kinan, of e biaha kinan dediká na ban uni man pa kria nos muchanan. Manera ku bo sa nan ta pasando un poko problema pa finansiero pa sigui pone pan riba mesa pa e muchanan mainta. Anto e ora nos a bin ku e idea pa hasi esaki, ku ta dia 5 i 6 di desèmber. Bo ta kumpra bo bolo simbolikamente 5 florin pa uno, e minimo di order ta 10 bolo i nos ta bin entrega na bo kas òf na bo negoshi. Anto e parti djesei tambe ta bai sigur na Fundashon Man Uni Man pa kria nos muchanan. Esei ta di dos. Di tres, nos tin huntu ku JNC by Joyce, ku ta mi ruman muhé tambe. Nos ta bai uni huntu pa dia 14 bai hiba lunch pa un grupo di hende grandi na San Nicolas. Oh, leuk, Ku ta bai George. haña esaki. Dia 15 nos tin tambe pa e muchanan di Imelda, pa Imelda Hof i tambe Bibito Pin huntu ku Alhambra. Nos ta hiba tambe lunch na Alhambra su ballroom ku Santa Claus ku grupo di gaita pa nan tambe tin un boso un dushi ambiente di fin di aña. Dia 17 nos ta bai tin algo ku mi no por menshoné ainda kompleto, nos ta trahando riba dje, parti mainta i parti anochi. E parti mainta si mi por divulgá bo kaba, ku nos ta bai traha 50 pakete pa muchanan pober pa pasa Pasko i anochi nos ta Muchanan preparando den un nesesidat, nesesidat, no? si. Ku ta bini di famia nesesidat. Korekto. I anochi nos ta bai tin un evento tambe speshal pa e muchanan, pero nos ta bai konta bo manera ke ta kla konfirmá. Oh, esei ta hopi great. Si, si. Josh, awor pa bo hasi tur esakinan posibel, Kon bo ta yega na e fondonan, Josh? Pues danki Dios, nos tin diferente amigo den comercio cu ya caba di day one cu nos a cuminsa cu e proyectonan aki y sa con serio nos ta traha, ta apoya mi mesora, manera cu mi yama nan. Por ehempel, mi mester yama un danki sigur na Angeline Hassel di Gift Basket, un danki na Derek cu Magali di Universal Technologies y tambe Aruba Lions Club cu tambe ta uni cu nos mesora, na Bingo Aruba cu tambe ta uni cu nos mesora. Bo tin diferente amigonan den comercio. E no ta gusta mi menciona su nomber, pero mi mag di bis'é mi ta kere bia akinan Tante Lisi Lampe, cu semper mi tin algo e ta manda mi, ey, mi conta cu mi, mi ta ey pa bo semper. Y asina nos tin diferente hende den comunidad cu ta yuda coopera. Compra Aruba, por ehempel, tambe ta yuda cu nos. Dus bo sa, eynan bo ta haña bo fondonan y mi mester bisa danki na tur esnan cu ta yuda kisas no den forma di monetario, pero si voluntario. Cu ta bini otro siman tur pan, for di djasabra caba cuminsa corta e pannan, prepara tur cos. Pasobra domingo mainta yena e saconan. Dus tur esaki ta cosnan cu nos ta haci. Awor si bo mester mas voluntario, unda nan por check bo? Pasobra tin Always hende lo ke welcome. yuda, no? Sigur, sigur. Nos sa bo sa hopi yamada di con nan por yuda den cualkier di nos eventonan. Nan por haci esey na cinco seis uno, seis uno cinco uno. Yama mi y nos ta coordina den cua evento lo bo por yuda nos cune. Awor George, pa tur e actividadnan aki, unda bo mester pueblo sigur yuda bo, Bo tin un kalender of unda hende por bai wak nan tur por si acaso bo a lubida y bo ke yuda no tin hende di berdad e temporada aki nan ta un temporada di yuda di duna di comparti nos no mester ta egoista pero comparti y yuda otronan unda nan por wak tur e actividadnan aki nan? Bo sa riba mi pagina di Facebook George Winterdaal mi pagina personal bo por wak tambe riba e pagina di GLW Foundation cu ta e pagina di Miss Teen Aruba nos ta trahando riba eseynan mi no mag di lubida Bright Bakery Bo ta yuda nos semper ku e pannan, bo sa, pa nos por traha e hotdognan. Pero mi mester bisa bo, Shamara, ku e ta gewoon increibel great di mira e kara di de muchanan. Hopi biaha nos no nos ta hasi hopi kos na komunidat i nos no ta publik'é, pasobra mi ta kere e no ta e no ta importante pa bo publika loke bo ta hasi. Hopi biaha nos ta bis'é i nos por pone algun potret pa e komersiante si wak unda su plaka a bai, unda su produktonan a bai. Pero mi ta kere hopi kos ku bo ta hasi bo no mester e publikashon ei. Pasobra e danki bo ta haña di ariba, i ora bo mira kara di felisidat di e muchanan, nan wowo di inosensia einan i di ternura, ta, ya, bo ta bisa bo job ta ta hasi, no? Bo a hasi bo trabou. Pero e aña aki bo tin hopi proyekto bo tuma riba bo mes i ku bo hasta bin ku kona extra pa yuda George, i esei ta algo hopi hopi grandi. Sí, No normalmente ta tur esun di hende ta hasi cupcake, esakinan, no, no? sí, esun di cupcake nos ta hasi februari pa Valentine's, pero dor ku nos a mira ku, bo sa, Fundashon pa Uni Man pa Kria nos muchanan tin un tiki problema, pa papia ku meneer Fun, e di ku mi, bo sa, mesora ban hasié. Dus nos ta trahando riba esei. I pa Valentine nos tin e normal e cupcake di speransa, ku den e kaso aki ta wòrdu dediká na Miandra Cruz, ku ta pa e fundashon di Metastatic Breast Cancer Awareness. I esaki tambe bai bon? Esaki ta bai pa Valentine, dus pa februari. Otro aña. Pa aki dos Pa boso luna sigui basicamente. yud'é, nos nos tambe nos tambe ta den orashon ku mi Andre, nos tambe ta hasi diferente entrevista pa asina ku nos yuda mi Andre. Nos sa ku e ta hibando un bataya hopi fuerte, hopi duru. Resientemente e ta pone updates tambe riba su pagina, riba Facebook, kaminda ku tur hende por sigui nan i di bèrdat e ta algu impreshonante. Ora ku un hende ku tin asina hopi gana di lucha kontra kanser i ta hasi el di un forma positivo i e ta keda den su fe i ku bosonan ta hasi kap ki otro aña kaba planeando pa sigui yud'é pasobra esaki bo sa hopi tratamentu hopi hende ta lubidá no no ta tur kos nos seguro general ta cover i akinan ta unda ku bo mete ku saka sèn i nos sa e situashon no ta fásil tampoko eyfo i di awor ke kaba si atrobe bo ta spar un tiki sèn yanüari habri febrüari Wardele pa asina bo por yuda Miandra Sigur. tambe. I no esei so, bo sa Shamara, e tin dos yu tambe ku mester skol, bo tin ku paga un skol geld, bo mester kuminda. Y dor cu e ta malo e no por traha. Juist. E men e ta e tin e tin un peso tambe di di financiero riba e famia, pero manera bo ta bisa mi anda tin un fe asina grandi, e tin un positivismo asina bunita. Mi a combersa cu Zulaika di Rejoice antayera, anto el a bisa mi ta den hospital atrobe, pasobra ta bay cuminsa cu otro tratamiento e siman aki, pero e ta gewoon afera mara na bida. Anto esey mi ta kere ta un ehempel pa nos tur. No bo tin tiki dolencia bo ta manera pero esaki bo ta wak cu e ta sufri hopi Pero asina mes Sí, e se ta mará na tratamentonan bida. aki no ta fácil, no? Hopi Sí, hende sí. no sa, pero e tratamentonan aki ta hopi doloroso. Doloroso, sí. I, i nan ta un, un bataya pa bo sigui dor di djele i nos tin hopi fe. Esei sí, nos tin hopi fe i nos ta pidi komunidat sigui resa pa Miandra i pa tur, tur esnan ku ta pasando un momento difísil ku lucha kontra kanser. E no ta fásil, shona, nos sa, pero fe ta e último kos bo ta pèrdè den bida. I si abo tambe trobe bo tin e sèntjes pone na banda e temporada aki bo ke hasi bon, ta nèt un temporada ku hopi mester di dje. I danki tambe na e akshon ku bo ta tuma pa duna mil mucha otro siman Dia Internashonal di Derecho di Mucha, regalá nan algu mi ta bisa esensial, kuminda, algu ku e dia ei nan por enjoy. Nos sa ku tin hopi famia afó ainda ta struggle, Josh. I i ta algu di aplaudí abo ku tur e voluntarionan i i ke sponsornan kinan. I awor mi a permití bo bisa nan pasobra ami si ta duna honor na sponsornan ku ta sa ku man di biaha yuda fundashonnan, yuda tipo di aktonan di bondat asina aki, Claro, Josh. claro. I bo sa, manera pa otro siman sa mi ke mi ke bisa ku mi ta habi pregunta si ta pa muchanan pober por bin buska kumida. No, e ta pa tur mucha. Tur mucha. E ta pa tur mucha ku yega. Mare mi ta bisa semper, mare mi tabatin e posibilidat di por a duna mas mucha. Pero mi ta kere nos ta kuminsá ku mil i si kada hende den nan famia bisa ok awe mi ta bai hasi pa dos mucha, mi ta kere nos ta nos ta yega pa tur mucha haña algu di kome. I ta basta aña bo ta hasiendo esaki no Di George? tres aña. Di tres aña. El a kuminsá den pandemia, so mi kier hasi algu pero mi di kon mi ta bai hasi den pandemia bo no mag tin Ku bo no ta hende. tin mas hasi nada. Nos hasi drive thru, el a bai asina bon, ta tin polis prome aña pa wak kon e ta bai, i nan a bisa mi bo mag sigui hasi asina aki. Dus e ta sigui drive thru. I bo a hasi el en un lugá sentral tambe. Sí, sentro di bario Tanki Leander, e ta hopi fácil tur hende por yega, e tin un lugá grandi ku bo ta drenta, pasa dilanti lugá, haña bo saku, sali bèk i e flow ta sigui, es normal. Dus e no ta e no ta pega tráfiko No, e no ta tampoko. pega tráfiko. I tambe pa lokual ku ta esnan di Fundashon Duna Un Man pa Yuda Nos Muchanan, hopi kontentu ku bosonan tambe a atendé ku esaki, pasobra nos sa ku Meneer Fund pa hopi aña el a kuminsá algu di su mes ke ta ta hasi e ku su kasá, despues hospital a kai aden pa yuda tambe, Pero despues, e durante di e pandemia, e sifranan a triplifiká di muchanan ku ta haya un pan na skol, ku ta haya algu di bebe, anto e no por karg'é ku ku e gastunan ki mas. I el a bini, el a pidi komunidat yuda pasobra, bo sa hopi nos ta lubidá no ku muchanan kinan ku ta bai skol sin un desayuno, sin un pan, Kisas sin ku bo sa, se ta e promé i nan tin ku wara kisas te mèrdia tardi pa haya di dos kuminda. Sigur. Bo sa ku el a Anto pasa imaginá bo ku mi. si un mucha pasa henter un dia sin kome? Sí, el a pasa ku mi dos siman pasa ku mi sobrina. El a yega kas, mi a bis'é, Mamita, bo kome bo pan? E di, Tio, mi a partié. Mi a bis'é, Ah, sí, ta bon. E di, Pasobra mi amigu no tabata tin. Pika. Anto mi a bis'é, Wèl, basi hopi bon. Anto bo sa, i i ta kono ku ta pasa, no? Tin ora hopi bia bo no ta para ketu bisa, no, ta pasa na Aruba. E Ta ta pasa na pasa. Aruba, sigur. E Fundashon pa Nos Komunidat tambe ku Tata Tei djaluna a splika tambe ku e nesesidat awor aki a bira hopi mas. Prome ku e pandemia ta tin gruponan vulnerabel di persona na nos komunidat pa un òf otro motibu ta kai den pretá, ta kai den duru i nan no por para riba nan mes bèk i bo tin ku duna un man, bo tin ku yuda nan shona. Nos por wak hendenan zink i kulpa i buska e motibu, e fayo. Niun hende no mester di bo krítika, nos mester di bo ayudo. Pasobra tur hende awe bo por ta bon, aki rato bida ta dal un buelta i bo por keda sin nada, George. Anto einan bo ta haisa kon duru bida ta. I ta p'esei nunka no ta bon pa husga. Den temporada aki stòp, shon. Mi ta bisa tempran, ban planta e simia di positivismo, George, ban planta e simia ku nos ta yuda, sin puntra, sin keha, sin bisa òf duna bo komentario. Warda bo komentario pa bo. Si ta destruktivo, ward'é. Ban yuda unda nos por, ban duna un man. Manera bo a bisa tambe, si bo no tin e fondo, pero bo kier ta un voluntario tambe ta importante. E ta un yudansa, sigur sigur e ta un yudansa. I bo sa shama ora bo punta dede, ora bo ta punta un riba e hende, pero tres ta bin riba bo. Ke men tin ora bo tin ku tene kidou, prome ku bo te type, p'esei dos biaha. Esei ta hopi importante. Atrobe esnan ku kier yuda bo, kisas atrobe pasobra bo tin hendenan ku no kier bo menshoná nan, pero ya, ami ta bisa na su lugá pasobra nan ta hasi algo bon, pero tin otro kompanianan ku si ke yuda awor aki tambe por ainda. Sí, i bo sa kiko ta great? Bo manda un yamada siman pasá di un fundashon ku awor ke mi no por kòrda su nòmber, anto el a bisa mi, bo sa mi kier a di swak si nos mag di pone bo evento riba nos kalènder. Mi a bisa, wow, great! Dus Hopi ku nan ku nan great. sa ku tin un evento i mi a wak e kalènder i bo ta orden JGLW Foundation, Feed the Kids Day, tal kaminda, tal ora. Ke bo ta mira ku e ku nan ta ripará ku bo ta hasiendo esaki pa komunidat. I si bo tambe ke yuda nos, sigur sigur 561 6151 laga mi sa sea bo ke yuda ku algu di plaka pa nos kaba di kumpra produkto, bo ke ta un voluntario, bo ke yuda den e forma ku abo por yuda, semper e ta bon bini. Claro, y ta diferente actividad bo tin di awoki pa december. Sí, basta cos. Den tur di nan nos por yuda y hasta pa otro aña tambe, pa yuda Miandra tambe. Si bo kier yuda di awoki tambe caba, ta mas cu bon bini, George. Y esaki pa bin ta haciele di curason. Bo ta hinca den hopi organisacion, den diferente fundacionnan y ta algo di aplaudi. Y tur e hendenan cu ta bo tras yuda bo, so mi sa cu tin hendenan pa hopi aña ta yuda bo. Ta un team, ta un team. Pa loke ta e un man pa nos tur man, cu ta esun cu mi ta haci e 50 tasnan, ya caba nos a cuminsa cu e proyecto aki na aña 2001. Wow. Ke mi tin 21 aña ta haciendo e caba. Y e ta bay ainda. Tur aña e ta Y bay. cu tur e sponsornan cu ta yuda bo tambe. Si, si, si. Bo sa anto mi tin, bo den bo famia mes mi tin mane por ehempel prima cu primo cu ta bay nan coleganan di trabou, puntra nan pa yuda, nos ta bay cumpra e cosnan hunto, nan ta yuda mi traha e paketenan, e ta gewoon increibel. Pero George, dis pa nos prepara pa clausura, e necesidad den nos comunidad a lanta mas despues di pandemia? Hopi mes, hopi mes. E ta hopi. Naturalmente manera ku a bisa nos ta purba di por yuda tur hende, dus p'esei semper tin ora mi ta hasi un pre-screening tambe pa bo por wak. Por ehèmpel si nos a yuda Xiomara por ehèmpel pa e ultimo dos aña, anto awor aki nan mi haña un otro hende ku tambe mester, nos ta bo sa yuda e otro hende tambe pa tòg tur hende por haña yudansa. Naturalmente si nos tin mas, pasobra mi ta bisa sinkuenta tas pero hopi bia nos ta haña poko mas, nos ta trae esei tambe, anto ora mi por bisa pa Xiomara bin buska un tambe. Pero nos ke purba di yuda tur hende tòg pa nan haña algu. Hopi nice, George. Hopi danki pa bin kompartí tur e aktividatnan ku bo ta bai tene i duna un danki sigur na tur esnan ku ta yudando bo kaba, esnan ku ke yuda bo ta bon bini i atrobe Papa Dios ta wak riba loke bo ta hasi, George. Sí, I ta nos, algu nos, bon. nos ta sigue ku amor, manera bo sa Xiomara, òf hopi hende tin sa tin nos sa, na aña 2017 mi tabata hopi malu. Un pia den un pia afó manera nan ta bisa, anto mi a hasi un promise ku mi mes i mi di tanten ku mi tin bida i salud mi ta kere mi tin un proposito riba e mundo aki pa por hasi algo pa komunidat i nos ta hasié ku hopi amor. E ta un kansansio pasobra naturalmente bo tin bo trabou bo tin bo kosnan di hasi tur dia pero e ta un kansansio ku na final di dia ora bo drumi bo ta bisa wow bo ta bo ta wak e kara di e muchanan bo dilanti i bo ta bisa ey mi a hasi You un bon feel trabou. good ora bo ta hasi Ful ful. bon bo ta sinti bon pasobra e konsenshi di bo ta bisa bo Job well done. Yes, sigur Danki sigur. George Danki pa na bo. acompaña mi un rato asina aki. Y semper nos portan ta habri pa tur hende cu ta marca un diferencia, cu ta haci un diferencia. Aki rato ora nos ta bek, nos tin un cara conoci den cas cu nos papiando di marca diferencia y papiando traha na bienestar di nos muchanan. No solamente parti artistico e ta bin conta nos, pero tambe den proyectonan pa inclusion. Aki rato. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Abo tin un talento pa make-up? Wèl, esaki ta bo oportunidat pa demostrá kon bunita bo ta make-up i haña e chèns di gana premionan atraktivo di Wow Kosmétika. Kon pa partisipá ta masha fásil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registrá i lo bo tin e oportunidat di demostrá den magia di Pasco bo soft glam look, cual ta un look simpel, i full glam look, cual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e cara bunita di magia? Sumamente great mes e conversacion cu nos ta tin un rato pasa cu George cu atrobe dedica na nos muchanan. Y awor aki ta toca mi turno pa mi haya un otro talento di nos yu di tera, Edseline Figaroa, cu ta otro di nan cu tambe ta dedica na nos muchanan. Ay, bo ta haci mi gana y ta ta mucha atrobe manera semper. Y especialmente e biaha aki Edseline ta dedica na nos muchanan special. Sea Bunita, Sea Bo Mes ta nomber di e organisacion y nan ta preparando un tremendo programa pa Dia di Mucha cu ta dia 20 di november. Ainda tin Sinterklaas pa bin su tras. Edseline, bon dia. Bon dia. Contento di wou, hopi tempo. Hopi tempo. Mi ta kere tempo ta un tiki, nos ta den diferente proyectonan. Pero awe mi ta kinan pasobra mi kier a konta un poko di e Fundashon Sea Bunita Sea Bo Mes. Huntu ku FIDAK nos ta organisando un show. Nos ta kuminsá ku e muchanan kantando, bailando, aktuando. Nos ta para pa inklushon. Dus bo ta bai wak tur mucha huntu. Dus bo no ta bai manera awo e muchanan speshal, awo, no. Tur mucha ta Tur huntu. mester uní huntu. Nan ta sinti nan ku nan ta huntu tambe. E ta e ta un un bon forma pa habri wowo pasobra tin hopi mente den nos comunidad cu ta pensa diferente. Sí. Anto esey ta jammer. Sí, y e muchanan aki por, pasobra nos ta nan a train hopi duro pa otro siman, pero ta bay ta un show riba nivel y tambe e muchanan a scoge diferente artista cu nan ta bay ta canando cune, dus e ta bay ta un run, runway show tambe cu ta bay ta bunita. Paso nombernan di artistanan como scucha cantantenan, dus mi ta kere ta bira algo hopi bunita. Hopi, hopi nice mes bo ta haci esaki. Anto ki dia esaki ta bay ta, dia binti? E ta dia binti na Renaissance. Na Renaissance, mi ke mira ki na Si. na unda, esey ta tipo. Na Renaissance Convention Center, cinco di atardi, bo por yama mi pa ticket na shete tres shete sero kuater diesun. Tambe esnan ku konosé señora Marianela di Sea Bunita Sea Bo Mes, e tambe tin tur e ticketnan. Nos a resta masha poko pasobra e muchanan mes ta E muchanan bendiendo mes tambe. ta bende nan ticket. Pero e ta un show, mi ta kere esnan ku konosé mi pa e parti di show, e ta bai ta algo hopi bunita i ku e mensahe. December pa mi ta hopi importante mensahe. E ta bai tin artistanan di e series di Mi Mesun Héroe tambe ta hunga na den. E ta bai tin muchanan di C-pop. E ta bai tin tur e muchanan de special. Dus e show ta bai ta habriendo, mi ta kere grandi. Dus in principio ba cor ba incorpora e muchanan cu bo ta pasa cu nan henter practicamente henter e aña, ba uni nan hunto cu e muchanan. Y con nan mes a follow up cu esaki? Tin biaha ta duro, tin biaha ta duro pasobra e pasonan no ta fácil, pero e meneer di baile por ehempel ta pusha nan pa nan hasi e baile bon, kanto tambe, dus nan ta kanta, dus esei tambe nos ta pusha nan pa ta e miho vershon, dus e ta un show ku ta bai touch hopi corazon. Esei ta bai ta touch hopi corazon, hopi bunita y bo ta bai sali dje den yen ku bo a aporta pa algo ku e ta bunita. Pues, y pa nos muchanan special. Y, y claro, claro. Esei ta e punto, no? E ta e regalo mas bunita ku e muchanan aki por haña y nan mayornan. Sí, nan mayornan ta traha hopi duro, no ta fácil, no ta fácil pa bo lanta un mucha special, pero manera mi ta splica Xiomara awor, e brasa ku bo ta haya di un mucha special ta yena tur bashí ku bo por tin, e ta yen'é, pasobra nan amor ta puro. Un mucha special nunca ta wak malo, dus nan no ta wak, por ehempel, bo por na skol nan por bully nan, nan por tèr nan, I ainda nan ta bira bisa bo, Mi ta stima bo. Bin pa brasa bo. Dus nan no ta wak, nan no ta wak maldat. Anto esei ta asina bunita, i ta p'esei mes nos tin ku protehá nan, pasobra esei ta hasi nan vulnerabel. Por ehèmpel, hopi kos por pasa ku nan. Mi ta imaginá ku bo tin ainda hóbennan òf na skol ku ta yega na ekstremo di bullying. I ku mi no ta imaginá esei, pasobra nan ta lubidá ku nan tambe ta krese mañan, mañan tambe nan ta adulto, mañan tambe nan por tin nan yunan. Anto kiko lo pasa si bo yu nan no skohe p'esei? Bo sa kiko Papa Dios tin pa bo. Anto kon bo ta bai deal ku e situashon ei si abo awor aki ta asina? I tin hopi mucha ku no ta mustra ku nan ta speshal. Anto por ehèmpel nan tin un social media, pero nan style di papia riba social media ta ful otro. Anto hopi cyberbullying ta tumando lugá. Dus muchanan special, pero no solamente muchanan special, actualmente ta mane un trend den hoben. pa tèr otro. Anto esei nos ta purba. Apesar ku tin hopi programanan ku ta ku ta yuda motivá e e e daño ku bo ta hasi na e e kaso aki. P'esei, pero mi ta kere ku mas i mas nos keda papia ku nan, mas i mas nos keda di mi sa ku tin hopi fundashon trahando pa e e kousa aki, nos keda di tur banda ataká e problema, mi ta kere un dia e muchanan lo realisá ku bo ta hasi hopi daño si bo tèr un mucha òf pasobra e amor propio ku bo ta laga bo ta kibra ei hopi difísil e lo hañ'é bèk. Kon kon a bin e idea aki pa bo organisá e show aki? E ta bin dor ku nos tin Lisa Helder komo e persona huntu ku Tele Aruba nos tin e show di Mi mes un héroe na telebishon. Anto den nos klas nos tin nos muchanan special y nos tin nos, dus e ta den klas grandi ta gewoon gemengd. Tur nos muchanan hunto, e muchanan ta haya les cerca mi na Cas di Cultura, nan ta den nos grupo grandi. Anto Marianela cu Sea Bonita Sea Bo Mes tur aña tin nan show, pero pa dos aña nan no a haci nada. Ya, pa motibo di e situacion di covid. Si, anto M'a bis'é, des nos a un dia nos a papia, mi bisa, ey dikon nos no ta hasi algo pa asina nos por manera mas mucha den e show. Antes Marinela nan bai di akuerdo y asina e ora FIDAC, ku ta e fundashon ku mi persona tin y hunto ku Sea Bonita Sea Bo Mes ta uni forsa y asina pa hasi algo grandi pa Aruba. Ta kere pa e mayornan tambe ta asina bunita wak nan yu y tin mayornan ku kisas tin nan yu ainda un tiki skondí ku no ta durf di sali dilanti. Nan no sa kiko ta e diferensia ku tipo di programanan asina ki ta hasi den nos muchanan. Sí, y nos ta, anos ta open, dus nos ta acepta muchanan, no ta importa con bo ta, yega. Dus si bo no ta bon den canto, por ta bo por baila, si bo no ta bon den baile, bo por Mayornan hiba boso actua. yunan, hiba boso yunan bai wak e show, tin lugar, tin algun karchi ainda, pasobra hopi bia, hopi den e muchanan ku ta partisipando ya a bende nan nan karchi ku nan famia, nan konosínan, nan amistatnan, nan mayornan tambe a yuda ku esaki na nan trabou. Ke men tin algun karchi ainda, hiba bo yu, hiba bo mes bai wak e produkshon aki i mi ta sigur despues di esei bo ta bai haña mas muchanan ku tambe kier ta den e show. E mensahe ei e ta moderno, nos a purba di tene leuk, dus bo ta diferente kasonan pero leuk ku e muchanan mes ta papia, nan ta invita e host Ta bai ta mucho special, dus e ta echt algo hopi bunita. Dia 20, no? No lubida, dia 20 di november na Renaissance Convention Center. Asina mes. Bo ta keda cordialmente invita. P'esaki aki ta riba un diadomingo? Si. Riba un diadomingo, atari sinku or, hiba bo yunan pa asina ki wak un bunita show. Mientras tanto den mi man mi tin algo ta cushinando aki, nos ta probecha esaki un rato asina aki, e ta cayente ainda. Asina mes, ma caba, caba di haye esaki Un buki. Pa e Academia di Pit. Asina mes, e ta un biaha ku nos ta papiando di inklushon, hopi biaha ora ami tabata duna lès na kanto, hopi biaha bo ta ripará muchanan ta wòrdu bully, nan ta wòrdu tentá dor ku nan ta kolo skur. Anto ora mi bisa, hey, dikon promé ku e problema yega Aruba, pasobra na Kòrsou tin e problema kaba, na Hulanda tin e problema kaba, kiko mi por hasi diferente pa no laga un mucha sinti su mes malo of na banda pa celebra e e fiesta aki. Pasobra ta un fiesta bunita cu tradicion di hopi aña, pero ora bo bay wak of ora bo bay busca informacion di unda e knechten, kico tur e knechtennan a pasa, anto ora mi bisa no, e buki ta cuminsa caminda Sinterklaas ta ta mira cuanto cosnan fout el a haci y den bida pordon ta algo bunita no, dus pordon ora bo haci algo malo bo pidi disculpa y no ta kita nada di bo. Nada di bo, e ta haci al contrario, e ta haci bon grandi. Asina mes e Sinterklaas ta pidi disculpa pa tur loke el a haci den pasado, dus tur e foutnan ke el a comete pasobra nos tur ta igual, niun hende ta mas ku otro. Anto ora Sinterklaas a bai skol, el a bai studia, el a tuma tur e tempu di pandemia pa el a eduká su mes. Anto tur loke el a el a siña, el a lanta su akademia di pit pa asina tambe empoderá e pitnan. Anto ora den kada klas ku e pitnan a bai, nan kara ta ta di un koló. Por ehèmpel den klas uno nan kara ta kòrá, nan ta siña di amor, nan ta siña korahe. Den klas dos nan kara ta bruin, asina kada klas Kada klas tin un ta kolor. kambia meskos E ku ta bo optenibel uniform. kaba? Ai, awo, awo mi a kabi hañ'é, dus, pero nos ta bai ta tene obtenibel na boekhandel, nan por yama mi tambe na 737 04 11. E ta bin tambe ku su USB. E USB ta, por ehèmpel, tin kanshonnan Ken ta kore ei pafó, ei pafó, ei Kosnan pafó. popular ku nan por. No spanta muchanan, ami ta Zwarte Piet, maske ku mi ta mahos mi kier boso bon. Eso. Tur kanshon ku ta ta tin kos ta manera negativo, ku ta papia kosnan asina, ma kambia nan Kambia nan, hasi nan i hasi nan positivo. Niun hende ta mahos, nos tur ta bunita, nos tur ta kreashon di Dios i nos ta bunita manera nos ta. Celine, Anto esaki ta e proyekto aki. Hopi hopi danki pa kompartí esaki ku nos awe. Hopi éksito. No lubidá e buki aki mi tene den mi man. E no a sali ningun kaminda, ta el a kabi haña nan, el a bin asina aki. Kayente tene nan pa bo buska un di e bukinan aki. Kompartí i lesa ku bo yu. Hopi Asina mes. I e ta e ta siña muchanan loke ta norma, balor, loke pasobra Piet pasa pret ta gusta wega so. Anto e ta siña nan esei. Entonces nos a wara tambe un i tur pa djadumingu awor, yegada di Sint i Piet, dies or na Harbor Arena. Nos ta bai tin un truck kompañando e Piet, muchanan kantando, e ta bai ta un fiesta bunita i grandi. Esei mi diku gradisí Lionel Dirks ku ta na kabes di esaki. Huntu ku tio George tambe ku a kaba di bai. Dus mi ta kere tio George, mi persona, nos tin tur e grupo di bailenan. Aki bo ta keda cordialmente invitá. Asina mes. Celine, nos tin ku sera op. Asina aki nos desea bo hopi hopi éxito ku esaki muchanan i tambe djadumingo dia dia 20. No olbida mayornan hiba bo yu na Renaissance. Nos ta bai den un break pa nos sera e programa di awe. Masha danki. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Con nos a cuminsa, nos ta yegando na e parti final atrobe di otro edicion di Nos Mainta, drentando atrobe den un dushi fin di siman. Si pa tur esnan ku ta gusta makeup, glam òf atrobe bo ta djis un tutorial riba Facebook, riba social media, esaki ta bo oportunidat pa partisipá i gana premionan fabuloso den Magia di Pasku kaminda nos tin e kara bunita. Anto e kara bunita mágiko akinan, abo tambe por yama nos òf manda nos un WhatsApp bisa nos bo ke partisipá na 597 23 23. Meskos ku e preis mágiko pa bo adiviná, pa bo sa mas o ménos kiko ta e preis di e produktonan ku nos ta poniendo riba nos página sosial, abo tambe por comments, partisipá. E ora nos ta yama bo asina bo bai pa e parti final. Kòrda ku riba Facebook tur dia bo ta haya un produkto, anto esun ku yega mas serka di dje bo ta wòrdu selektá pa asina bo partisipá den e preis mágiko. Tremendo! Ku esaki nos ta desea bo un dushi fin di siman. Kuida kurpa, ku bendishon di Dios nos ta topa bèk djaluna. La Voz de América presenta.